Britten jo mes, Tuvi jo mes, Erkki Tooming jo mes, Steven jo, 2TE70, ei olnud esimene, aga jo, Joey Broad jo mes, Markus jo mes, Marko Pääs, Paas, sorry, prillidegi siit näha jo mes, Richard Kaad, Ervist, The Wolf jo mes, Raud V, Õõtust Kautsion jo mes, Tundmatu jo, Tanel Tagaküla jo mes, Lu, kuidas kulgeb? Normaalselt sõbrake, Rasmus Raba, jõu mees, Juss Auväär, jõu mees, Lol Vipster, jõu mees, Rene, jõu, Jaan-Jüri Mets, tšau pervert, no tšau sullegi, Alvaro Shashmin, jõu mees, Kevin Narisma, 2K koos, jeboi, Kuido Näeme, jõu mees, Adolf Hitler, jõu mees, Martin Tuvik, jõu mees, Andreas Martin, tere Luik, tore taas näha, tore sind ka näha, sõbrake, tervist. Väike karu eest, jõu, huijarlul, tervist, tarš, jõu mees. Lol Vipster, jõu, Reigo Lomp, jõu mees. Mr. Albino, jõu, õnne, 2K, suubi puul, tervist ja ma tänan. Ma tänan teid kõiki, kes te olete suubinud. Martin Tuvik, jõu mees. Epic Slayer, GT, omik, sulle sobivad need prillid, sitaks hästi, asi on mu vuntsis. Need lähevad vuntsidega kokku. Liits oleb pannud rohkem kui vaja. Kuidas hoiab normaalselt? Millal 2K spesial, türe... tuleb, teisipäeval. Greg's Channel, jõu, Edgar Aja, jõu mees, Gerrit KR, jõu mees, Väike Karu Eest, jõu, Rene Raudsepp, lõpuks saab luige striimi vaadata, ja sorry, jäin täna veits hiljaks. Aimar Kaski, jõu, Mafia vend, Aimar, jõu, sullegi, Mafiaga kokku ei puutu, aga sellegi poolest, suure, Dark Bow, jõu mees. Hype. No mis ta muud on kui hype? Karl Kristoffer, jõu mees. Kõrge lend on. Kui kõrge vä? Ma ei tea kui kõrge. Ma ei tea. Nii ülbe vä? Ma ei ole ülbe. Mida vitt? Hello Mr. Pigeon, Kevin Metsalu, jõu mees. Ilusad prillid, Smart 4G suureid, eh? Riko, Suigusaar, jõu mees. Jõu, kuidas elad? Markus jõu, Keiro Ristikivi jõu, elan täitsa elus ja terve. Kas teed seda 4x4 mappi, seda ei saa teha enam ammu juba päris mitu päeva. See on kinni. Nad katsetasid, see oli paar päeva lahti ja siis nüüd see on kinni juba pikemalt aega. Nightbot on ilbe, ei Nightbot, nii kui nii. Sarmil jõu mees, Paps Matin jõu mees 2K, hype, congrats, sul suur tulevik. 2K on väga suur arv minu jaoks. Tõesti on, et suureid tähtile kõigile, kes te olete suubinud, kes te siin käite vaatamas ja toetamas, suureid tähtile, mul oli kaks tupsi all päris. Rohet lepiks, jõu mees. Hunt jõu. Täna päris pedeks hakkanud, vett hakkanud jooma, jube on olla. Vett ei kannata, aga... Kuule, kuidas selle purksi asi läks? Suht suure osa sõime ära, aga jäi ka alles, ei jõudnud lihtsalt. Marko Meen, jõu mees, os on pede luik. Sorry, et ma nii pede olen. Mitu suubid soovid kokku saada istost ikka ette? Ma ei keskendu selle peale, suubid on kõik toredad ja vahvad, aga ma ei keskendu selle peale, ma keskendun selle peale, et oleks vaatajaid. Muidu oleme nii kui kodir varsti, kui redi 30 000 followeri ja siis 33 000 ja siis on 100 vaatajat, eks? Et tahaks vaatajaid rohkem. Aga mida rohkem suube, seda parem jälle. Viina tuleb juua, pead vastu veel 17 päeva, ma pingutan selle nimel. Üks päev läks reedel, läks keeruliseks, ma küsisin Tanni käest, kas võib? Aga ei või. Jõu, Führer, Luik, elame kaasa Mälleris peaga. Van Linden, tervist! Raldo Otre, jõu mees! Pärast Forti teed kindlasti mitte! Väle, jõu! Martin Lemmik, õõtus, Treio Puistaja, jõu mees! 69 vaatajat, 77 juba, täitsa ulme! Täitsa ulme, väga vahva! Oh, vitt. My bad.
Võik, mis su lemmik söök on? Ah, morris on ju ka. Mis su lemmik söök on? Ma ei teagi, ma arvan, chili. Chili on siuke hea asi, mida kannatab näost sisse ajada hästi palju. Haigelt kiire oled. Ja ikka. Laika ikka, muidugi. Õige. Laika. Vaariks jõumees. Mis täna plaanis siis ka? Kuredi, ma jõudsin täna nii hilja laivi. Sest väike idee käis läbi, et äkki mul sõber Tauno tuleb siia. Chillime koos. Teeme midagi lõbusat. Aga ta vist ei saa tulla. Juhul kui ta saab tulla, siis ma vahepeal käin eemal. Panen teile mingisuguse muusika pängima siia. Ja siis lähen käin toonda ära. Mis võtab circa 20-25 minutit aega. Et selle aja kannatate ära. Ja siis on meil jälle lõbusam ühes koos siin. Aga no, ju see paistab, selgub. Järgmine nädal 23 tundi. Ma eeldan, et sa tahtsid küsida, kas 24 tundi, aga tõenäoliselt järgmine nädal ei tule veel 24 tundi. Homme on mul plaanid tehtud ja ma ei tea, mis ajal ma striimi ma jõuan. Homme pean minema linna, sest need donationid ei liigu väga kiiresti praegu, kuna on kuu algus ja nii edasi. Et donationid ei liigu väga kiiresti ja see üllatus, mis mul teile oli, mis selle raha sisse pidi minema. Et ma pean teda omast rahast maksma esialgu siis. Et me ei saa seda summat piisavalt kiiresti kokku, sest mul hakkab aeg kinni jooksma, lukku jooksma see võimalus, millal ma selle ära teha saan. Et teeme asja teist moodi, natuke maksan omast rahast ja vaatame, mis siis edasi saab. Et tatoveerija tuleb ka juba teisipäeval. Et natuke kiiremini peavad need asjad liikuma, kui me siin ootasime ja kui me siin panustasime ühesõnaga. Et ju paistab, mis saab lihtsalt ja et eks lihtsalt noh, siukseid spesialeid nii palju ei saa peale võtta, et eelmine kuu liikus reigelt ja siis nüüd on nagu vaikus, et ma ei vingu millegi üle, ma lihtsalt noh plaanisin oma aega natukene teist moodi, et praegu mul jah läheb kahjuks selle ajaga kitsaks ja muidu mul kaab võimalus käest ära, aga kuna ma väga tahaks teha, siis ma lihtsalt plekin omast rahast, pole midagi teha. Ostad Isto koera ära nagu nii? Ei, tõenäoliselt mitte. Kustav Jakob Porra jõumees, vahepeal siin Rikko jõumees. Homme Pärnusse. Luiku ära käid, siis pane naine mängima. No, ta ei tule siia. Ma vaene, sorry. Ei ole hullu. Et lihtsalt oleks pidanud eelmine kuu neid spesialeid rohkem peale lükkama, et no, ma mõtsin, et ühte kuusse on veits palju lükata miljon asja peale. Mitte ühti KR ei ole, no mida vitte toimub siin mängus. Kolmas maja, ja mitte midagi. Jürgen Lii jõumes. Nagu täitsa persesi. Mida vitt. Tom Säärits jõumes. Ei ole hullu, Epic Slayer. Ma ütlesin, ma ei vingu. Lihtsalt me peame natukene plaane ümber tegema. Selle pärast. Et jääme ellu. Lihtsalt edaspidi arvestame teist moodi nende asjadega natukene. Ja kõrredi, see ei ole üldse nii oluline. Ma lihtsalt andsin teile infot, mis toimub. Kuna kõikidel inimestel on omad elud ja asjad, siis ei saa lihtsalt. Kõrredi, ma lasen muidu võimalus käest ära. Mis Pärnus teed? Ma ei saa öelda sellepärast, et donation goal on üleval, mis ütleb, et tatoveerija pluss üllatus. Aga kuna mul läheb, noh, lihtsalt võimalus kaob käest üles, ma pean selle üllatuse homme ära tegema juba, et lähipäevil siis lähipäevil kuulete sellest. Mis Discordi link on? Hüüumärk Discord, Hens Gaming ka jõumes. Et mis Discordi link on? Pane hüüumärk Discord, saad selle linki.
kui see link ei tööta, siis võtta kätte ja kopeeri ja paste lihtsalt see joint server alla. Filnor jõu mees. Siim jõu. Petri jõu. Või Petru, kuidas seda öeldakse. Aga tervist rahvast, tere tulemast. Lui, kas Isto koera oled näinud? Jah, ma olen näinud. Ma ei ole väga koera inimene. Et minu jaoks ta on lihtsalt koer. Koer on koer. Minu jaoks ei ole midagi erilist, sest ma ei ole lihtsalt koera inimene. Ma ei tunne ennast halvasti sellepärast, et mõni on kassi inimene, mõni on koera inimene. Mina pigem nikuks naisi. Et ma ei tea. Kas sula raha vastu võtad? Pigem mitte. See on nii kringel. Mul on pakutud seda varem ka, aga ma pigem mitte. Kust nii ägedad prillid said YouTube'i raatulid üle? Jah, Greatly raatulid peale. Lõikmistunne on olla põhimõtteliselt 2 nädalat kaine. Ega ta lihtne ei ole. Ma räägin, mul tekis siin väike nõrku sook peale, siis ma Tanni käest küsisin, kas ma tohiks juua. Ja siis siin on mingid konspiratsiooniteoreetikud, nimesid ma ei maini, kes on mulle salaja kirjutanud, et oh, Luik, sa ju jood. Ja siis ma ei tohi enam oma Coca-Colat ka fucking juua, et mul ei ole buumsaparaati, et tõestada. Siis ma täna lihtsalt ei ostnud isegi fucking kokat endale ja sellepärast ma hakkasingi kõredi pedeks ja joon vett praegu. Et homme linnas ära käin, siis ma toon buumsaparaadi, siis ei ole seda, et keegi hakkaks kuskil kiunuma, et ma joon oma striimides, eks? Et seda paska ei oleks vaata, siis ma toon buumsaparaadi, siis ma võin oma kõredi kokasid ja fantasid asju nii palju kõredi nice viin. Täitsa putsi. No Charles teeb nalja praegu, aga ära igaks üks aja seda juttu varsti ongi. Jah, sa jood ju viina. Jah, puhast viina. Mis kellani stream, Luik? Mul ei ole kindlaid kellaaegasid, ma ei tea. See on minu jaoks sama hea, kui seksi ajal naine küsib, oh, kuule, kaua me seksime. No, ma ei tea, 4 minutit 35 sekundit. Et ma ei oska öelda. Aga jah, ühesõnaga homme toon buumsaparaadi koju, siis ma saan teile näidata striimi alguses ja lõpus, et ma ei joo siin. Et ei oleks rohkem seda probleemi. Ja saan oma Coca-Colat edasi juba, sest vesi on imo pededele. Vesi on pededele. Ei oska mitte midagi muud vee kohta öelda, vesi on homodel. No, käisin 5 maja läbi ja mitte ühtiga AR-i. Sitaks kõva mänge. Kuidas siis päev möödunud on? Päev on normaalselt möödunud, ärkasin ilja, kõredi mängisime, harjutasime off-stream natuke Charliga. Harjutasime natukene Charliga mängimist. Pidasime ennast ääretult kõvadeks meesteks. Mõtlesime, et okei, teeme ära ja kõik on tore. Aga no veits tahab harjutamist veel saada rohkem kokku mängu off-stream ka, et Charl on siin nii kui nii varsti, ma hakkan taga uuesti duosid harjutama. Et noh, ta veel ise muidugi ei ole nõus, aga noh, ta veel ei tea lihtsalt seda, et ta tahab muga mängida. Tere, kui palju meede asja on. Oho, lõpuks. Fucking AR. Kiidetud olgu issand tema imelises väes. Kiidetud olgu püha isa. Türa, küll lõpuks noh. Täitsa putsis. Kohe restosse pidanud tulema, türa, nüüd ma olen väljaspool zooni ka veel ja meede asju kõik on nii palju, aga no mida sa türad teed nendega? Türa, mul ei ole boost asju vaja rohkem, ma lihtsalt lükkan mingi 10 boosti peale ja sa tood ju mingi katkis aparaadi, mis kogu aeg nulli näitab, näed järgmine kuridik konspiratsiooniteoreetik, Gustav Jõumees.
nii kaua kuni naine toob une kohale, ütleme siis ja koka lõhub hambaid, soovitan Vita Minerali. Kõik asjad lõhuvad hambaid, aga mul on ämm hambatehnik ja äia hambaarst, nii et tulge pekske välja need kui tahate ja ma saan uued suhu. Kuna 2K suube said, umbes 5 minutit enne striimi alustamist sain 2001 suubi kätte, avastasin. Rainer, jõumees, Markus Vibes jõumees, Luikas Telo, PUBG ja arvuti ei saa koos mängida. Kaks eraldi mängu on need. Ise teeb jõumees. Aga kui kokast tuleb promill, isegi kui, vaata, osad odavamad aparaati, ma ei osta endale mingit 150 eurost aparaati ilmselgelt, eks? Savi jõumees! Ma ei osta endale mingit fucking kõredi 150 eurost aparaati, ma ostan endale mingisuguse kõredi odavama sinnaklassis aparaati enne. Ja need võivad näidata küll midagi siis, kui sa oled just joond midagi või no puhud vaata, ta võib midagi tajuda seal, aga siis ta näitab sul 0,01 või mis iganes, kui ta on, noh, siuke nagu need odavad lirakad on enne. Puhud teist korda uuesti, sest ta näitab ikka sulle nulli, kui sa ei ole joond, nii et... Ja kui ma jooksin rummi koksa, ma kuridi koka klaasist enne, et... No, kui ma purju jääks, no türa see näiteks seal fucking 2,9. Et ühesõnaga. Kristjan Reis, ma jõumees. Jõumees, teeme nii, et panen tupsu alla ja sa paned ka, mul on juba tups all. Ise teeb. Muidugi ise teeb. 2K hype muidugi, kumb parem kui see M4 või Scar. Oleneb olukorrast, minu lemmik on Scar. Minu lemmik on Scar endal, aga no see täiesti oleneb. Tule see kolme ratteline ju ei keera. Minu enda lemmik on hea Scar L, aga täiesti oleneb olukorrast. Mis nupuga PUBG's autos kohta saab vahetada? Kontroll ja siis kas 1, 2, 3, näed, 2, kontroll 3, aga kontrolli pead alla hoidma, kontroll ja number. Mis siis kui tõmmu kommi sööd? Ma ei tea, ma ei ole puhunud peale tõmmu kommi söömist. Luik, ma oleks enesetapu teinud, sa võiksid ajad ikka kirja panna, ausalt ei viitsi enam loota, et 2 minuti pärast tuled. Ma tean, aga mind ei olnud lihtsalt fucking kodus vahepeal. Ma ei saanud alustada varem. Mida vitt? Ma ei saanud alustada varem. Ma ei saa midagi teha. Ma ei tee seda kõrredi tööna nii, et... Aga 136 vaata, et mine vitte reis. Üli kõva. Aga like ka! Jason Statham, jõu mees! Ma ei oska PUBG's relvade koosseisu teha, mis relvi võtta. No minu lemmik kombo solo mängides on Kar ja Skarrel. Kar ja Skarrel. Kar on headshoti one tap põhimõtteliselt, kui on level 2 kiiver. Nii et jah, Kar või Skarrel, need on minu lemmik relvad. No. Jaa, thanks suubiast. See üks vend sai mõlemad maha nüüd. Jep. GG. Need prillidega ei näe mitte sittegi, need lähevad uduseks ja ma võtan need prillid pigem peast ära. Panen oma loomuliku käpi peale. Liirte jõumees. Tok cosplay. Mitte päris. Miks te ikka AVR ka hea? AVM, jah, aga see on airdrop relv ja sa ei saa seda iga mäng, nii et tasub oma juurte juurde. Kanad on moedad, jõumees. Luik teeb off-roadi. Jah.
Sul ei olnud võimalust ka vaadata su sõidukit. No, oli, aga AKM on see, mis mind ära tappis, sest ma sain teise istme koha peal ilusti, ma sain spreima hakata, aga ma spreisin lihtsalt mööda. Putsis. Johan Johansson, joo mees, Kristo Stream, tervist, Johannes Tiitus, nii palavad tõmba puduseks. Tere, mine vittu, nahku, need lambid kütavad selle toa nii üles, et see on ulmereis. Mul on aken lahti ja mul igi jookseb lihtsalt. Tere, ma pean selle akna eest ära peksma suvel tõenäoliselt. Oot, PRP, Luik, Tormi tahtis teada, kas sa kotte ei taha imeda või? Luik tahtis teada, et kas modet sulle pänni ei taha panna või? Et... midagi tarka öelda pole, siis hoiam suu kinni, muidu saad pänni. Nii lihtne on. Johannes Tiitus, kuna uus video? Kuna striimi teed? Ikka tahaks. No muidugi. Ma räägin, järgmine on bänn lihtsalt. Ma ei viitsi kuulata mingit lambit tõusikut, nahkui, kes tuleb ja arvab, et ta on kõva mees või. Krivoon, jõu mees. Uko Films, jõu mees. Euraavas, euraavas. Luik grilli ka teinud juba. Ei ole veel. Siin omme pidi mingi plus 15 kraadi tulema, ma kuulsin. Täna juba inimesed snappisid, et mingi 14 kraadi ei olnud. Mõtlesin, mida vitt. Paolo, tere, olen siin kanalil uus. Tahaks teada, mis nendest burgerites sai. No väga hea, kui burgerite video sind siia tõi. Et me sõime peaaegu kõik ära. Mingi osa jäi neid alles, mõned burgerid. Kokku oli 34 burgerit ja mingi 9 tükki jäi alles vist. Või 8 tükki jäi alles. Midagi siukest. Luik täpselt, me kõik oleme kärpsi siit maailmakaardil. No võt. Ka streamerid. Ka kõik doktor disrespektid ja asjad. Nad on sita junid päris elus enne. Nad on mingil maastikul oma vaatajaid teeninud, nad on ikka inimestene sita junnid maailma mastaabis. See, et neid tuntakse, ei tee neid paremateks inimesteks teistest. Nii et... stay humble, stay humble, ärgi inisege. Tere, tere, Epic Slayer, kevad käes. Jah, tere, alles sadas lund nahku üks päev. Et nüüd tulebki imestusena, et tuleb siin 15 kraadi vaata. Omme võiks IRL streamida ja grillimisest, Timo. Omme mul on teised plaanid. Tere, hui oli ja soe täna, jõu käisin täna tiirus talrikud laskmas, vähe ei olnud läbi külmunud. Ma ei tea, tere, kõredi, rahvas saad snappe 14 kraadi sooja. Selge ju siis on, vaata, et no, palju õnne peremees ja pauguta kullu, ma nii kui nii toast välja viitsi minna. Oh, Luikas joinid omme minu 7K hype streamiga. Mida me teeme? Alustame sellest, mis me teeme. Soomes ikka lumi. No jah, Soome on põhjapoolega. Soomlased on põdrad. Nuga, kas sa oled real? Tõenäoliselt. Ei ma fake. Kaimar, sul pole videotki. Nahku vajasin suubida. See on üks põhjus, miks ma ei ole teinud Kaimarile... noh. Seda kõredi shoutouti vaata. Et nagu videosid ei tee, et miks suube vaja on. See on nagu... räägime juttu, mängime Robloxi. Kus seda Robloxi saab või kuidas ma pürgin selle poole, et seda Robloxi saada? Mis see maksab või kus seda saab või? Oli küll täna 14 plus kraadi. No võt. Kõige te peate valmis lae üles, siis hakka suube keerima. Lähed Robloxi lehele ja downloadid. See tasuta. Okei. Nagu saad või ei saa. Luik, sul omme lubas 20 kraadi kohati. No tõra, ma räägin mingi 15 vaata plusse niimoodi enne. Et... sitaks kõva. Võiks küll soojaks minna juba lõpuks, jah? Ei ole kuri selle peale, kui läheks soojaks lõpuks. Jaa, thanks Subi eest.
Luik, ära seda viga, ära tee seda viga, ära downloadi seda Roblox'i. Ma mõtlen veel selle üle, aga noh. Kuule, mind kutsuti Kanada muhed, et 7K special streami, eks? Ei, ja mul see endal 2K täist. Võibolla teeme omme erilisema päeva natukene, eks? Ja teeme seda Roblox'i nalja pärast. Ma ei ole kunagi mänginud seda. Aga nagu ma igalt poolt kuulen, siis see on siuke, noh, mitte kõige adekvaatsem vaata. Et läbi või nüpata, võime juttu ajada, ma arvan, et sellest ei juhtu mitte midagi hullu. Collab, jah? Meelis Männer, jõu, Luik, kena puntselt, suur aitäh, sõbrake! Eesti loh, mis tiks on, kuredi... Chillime. Chillime. Ma olen Robloxi vähemalt 500, Minecrafti vähemalt 1000 Crowtopiat 3000 tundi mänginud. Sa kaotasid minu silmis praegu absoluutselt igasuguse respekti sinu vastu. Aga noh, ei ole hullu. Kaimar AD, siin toiatati nagu... Kui sa tuled rääkima kellegi teise striimi või kellegi teise videod alla kommima, et oh, kuule, mul tuleb ka video välja, siis see on otsene reklaamimine. Mul on Discordis reklaami jaoks enne, ma ei viitsi rääkida su videos sellepärast, et siis ma reklaamin sind, eks? Aga, nagu... Sa üritad, üks asi on see, et kui ma reklaamin inimest, okei, kõik väga tore vaata, teed inimesel reklaami ja teed tuju jaoks. Teine asi on see, kui sa seda välja pinnid ise, enne, sa nagu pressid peale, et ma räägiks sellest sinu kuredi uuest videost, mis seal tuleb, enne, et sul on vaja mingi teatud arv suube juurde saada, siis sul on see arv suube koos, enne. See on reklaamimine ja sa nagu teed seda järjepidevalt, sa näed, et ma ei taha rääkida sellest teemast, ma ei vasta sulle sellel teemal. Enne. Ilmselgelt, kui sa oled 50 korda kirjutanud, siis ma olen näinud juba. Mida sa öelda tahad, enne, aga ma ei reklaami sind. Ma ütlesin, ma ei reklaami, sest sa oled nii palju küsinud reklaami ja ma ei tee sulle reklaami kõik. Ma ei tee inimestele reklaami, kes tahavad, et ma neile reklaami teeks. Nagu, maksa raha mulle, tavai, teeme. Ja ma teen nendel inimestel reklaami, kellele ma tahan teha, et ära pinni seda välja, muidu lihtsalt, no. Selle jaoks on Discordis, kuredi kanal olemas, eraldi, saab mine pauguta sinna nii palju kui tahad. Julgelt. Aga nüüd ta sai oma tahtmise ju reklaamisid teda just. Ei, ma nagu reklaamisin seda, et on ebaviisaks inimene, et ta fucking nõuab, et teda reklaamitakse. Et kui te olete natuke targemad, siis te näete seda, et ta nõuab mingit reklaami ja äkki te siis ei taha just teda suubida. Äkki nii piti. Et, thanks suubiast, mees. Ainult Hope Made Sex videod on lubatud, jah, aga, jah, okei, seda ma nägin, Luik, teed mingi challenge'i ka PUBG's, ma arvan küll, aga vaatab millal, selles mõttes, et Pistol Only't ei ole mõtet teha, Pistol Only ei, sellest ei tule mitte midagi välja. Esiteks, püstoliga on suht võimatu tappa armored vastast kaugemalt kui 10 meetrit. Ja see on nagu pask vaata, et seda ei ole mõtet. Reklaam teenitakse välja, sama oli Luigega, mees loob normaalselt content, Isto tunnistas, oleme normaalselt. Ei no täpselt, ma ei ole nõudnud endale mitte ühtegi reklaami. Kautser võttis oma õlma alla mind enne kõigepealt. Kautser tegi mul ise reklaami, ma ei küsinud mitte kordagi, ma ei käinud kuredi fucking nõudnumes mingisugust reklaami kuskilt, et kuule palun, ma nii väga tahan enne. Ma lihtsalt tulin, hakkasin streamima, ma tahtsin näha, mis saab. Ma väga tänulik, et poisid mind reklaamisid, aga... Ära nõua reklaami, see näitab lihtsalt inimestele seda, et siin ei ole mõtet nagu kuredi reklaamida. Pain only, jah. Storm, jõu mees, kas sa oled Isto sõber V? Sõbrake Kristjan, jah, me saame Istoga väga hästi läbi. Et me oleme sõbrad, võib nii öelda teitse küll, jah. Kurad aru ei saa, miks fucking reklaami küsitakse. No inimesed tahavad kasvada, vaata, aga no putsi. Et ebaviisaks on lihtsalt teiste kululult üritada saada oma kuulsust enne, kui keegi teeb sulle reklaami ja
Ole ainult õnnelik. Täna. Väle, kirjuta mulle lihtsalt uuesti. Ühe korra. Ma proovin siis näha. Ajal tõret elos ma ei oska kirjutada. Ei, see püstol on näiteks selleks, et mingid challenge'id oleks vahelduseks päris head. Ei, challenge'id on vahelduseks head hea, aga püstoliga sa ei jõua mitte kuskile. Nagu see on isegi pask vaata. Päta jõu, mees! Mul see sitte telo ekraan nii sodi, et raske tekstist aru saada. Jube! Reklaami mu peenist, pls. Kutid, mutid, sõbrad, kallid, tuttavad, kes te olete siia kogunenud, võtke kätte. Tveger, sorry mees, jõu. Kõredi, kassul on ääretult pisike peenis. Ja tal on peaaegu sama väike kui mul. Et selle koha pealt täielik respekt vennal, et ta ei ole ennast üles poonud. Ta on endale leidnud ilusa naise, mitte naise, aga pruudi. Neiu, eks, kaaslase. Et selle koha pealt täielik respekt, et ma ise ka vaata. Et oma mikropeenisega üldse kedagi siia kõrvale leida on väga keeruline ja minu poolt täielik respekt sulle meest. No türa, saluut. Et me oleme selles mõttes ja me saame hästi läbi sellepärast, et me oleme ühte moodi. Et... Luik paneb webkaamera sinna, kus see chat on, siis ma ei pea igakord erinevasse nurka vaatama. Arvuti tagant on chat mul siin, nagu webcam on siin sellepärast, et üldjuhul nagu see vasak nurk alt ekraanist ei ole nagu, noh, kuidas ma ütlen. Keegi ei ole kunagi siukest probleemi mulle veel avaldanud, et see on probleem. Kõik on nagu siia mõni rahulanud, et üldjuhul kõikidel streameritel on all vasakul nurgas see kõredi ekraan, nii et ma ei tea, ma ise olen nagu rahul. Ma ei oska nagu midagi öelda praegu. Nii. Et... Viktoria Tolk, tšau, ma arvasin, et kassu on tüdruk, ei kassu ei ole tüdruk, aga no riistasuuruse järgi võib meid mõlemaid naisteks pidada, eks ma sellepärast selle vuntsi ka jätsin, et tunda ennast mehisemalt. Pole tähtis, jõu, see teeb Luik ära muret, see käsi aitab edast veel, jah, ei aitab, midagi. See oli lihtsalt mu arvamus, kõik on litsiani, okei. Hea, et sul mikker täpselt suu vastas pole nagu kodiril. Kus juures ma selle pärast paningi selle mikri veits teist moodi, et mulle ei meeldinud absoluutselt, mis moodi kodiril mikker on. See suht selle pärast nii sai. Et... Aga jah, pole tähtsi joomees. Sul arvuti on? Ei ole. Ma mängin oma mikrolaine ahjuga ja see ei ole ka minu oma. Emalt laenasin. Inks jõu mees! Luike, see suht nali, kuidas sa muigad vuntsi. Tveger võitis kodirilt kaks kasti starterit ja nüüd ta on kõige suurem fanboy. Järgmine challenge, hüppad lennukist välja ja kohe langevari välja. Aga nagu kuhu ma maandun või mis selle asja point on? Kodar, jah, kodir. No selles mõttes, et seda on lihtsam kirjutada, kallid sõbrad. Nii, vana luudib samal ajal surres. Jah. Ma olen lihtsalt, vaata mu vuntsi, ma olen piisavalt mehine mees, ma võin surra, kui ma tahan, eks?
Luikus Mäki jäänused on sita potist läksid alla veega suurema vooluga, seal oli ikka suuremat voolu vaja. Ma lõin kannaga takka kaike sellele, et see ikka päriselt ära läheks, vaat. Muidu jääb kummitama mind siia. Neli kasti. Vabandust. Luik, mis nussid snappiga ei saatnud, et striimi makkad. Ja ma täna ei saatnud, ma alustasin nii hilja. Ja limiit on esiteks peal, et kui paljudele saab korraga snappi saata. Aga isegi siis, kui ma selle limiidi täis endal peksan, siis kõikidele eraldi snappi saatmine, nagu ma seda teen, ta võtab sitaks aega. Ja täna ma lihtsalt ei viitsinud seda 10 minutit lisaaega veel kulutada selle peale, et kõigile snap saata. Et sorry. Ma teen seda muidugi tulevikus veel edasi, don't boy about it, aga ma lihtsalt täna tõesti fucking ei jõudnud, maksin nii ilja. Sul laps on, jah, üks on kindlalt, keda ma tean, aga võibolla on neid veel kuskil vaata, noh, siin seal. Et noh, ikka unprotected seksi teinud siin seal vaata, ei pole poole valija, aga lihtsalt mikrid erinevad. Kulge jätkse kodi raule taga inimene. Ei no, keegi ei pane praegu heiti, mina ei pane mingit heiti. Lihtsalt nagu... Ühe korra rääkisin ära, mis mul tast nagu arvamus on ja kõik on korrats, kõik on chill. Las ta ajab omi asju. Ja nii on. Ma ei pane talle jalga ette, et kuule sa ei tohi. Ma lihtsalt mõtsin, et ma tohin oma arvamust avaldada. Luiks sa ka vahest inimestelt mikri pärast heiti saad... Mul on pigem nagu heit selles mõttes, ma ei tea, no vahepeal inimesed ikka tulevad ja on sellised parajad munnid, et sinna pole mitte midagi teha, no vahest juhtub. Ne. Aga otseselt mikri pärast ei ole heiti saanud. Ma kunagi, no, sain video kvaliteedi, no, pärast vaata, ne. Siis siin on päris palju ravast käinud, no, sellepärast lihtsalt, et su striimi kvaliteet on pask ja... Ei kannata vaadata ja noh, siuks teid on ikka tund, aga otseselt mitte mikri kvaliteedi pärast. Võibolla selle HyperX-i enda mikriga, millega ma alguses striimisin, et selle pärast tuli heiti, aga muidu nagu otseselt väga mitte. Mis arvuti, sul on hüju märk spekid või speks või türa, ma ei teagi, mis command on, kogu aeg läheb meelest ära. Siis näed mu spekke. Noh, tahe jooki ka panna. Jaa, on küll. Sitaks tahaks jooki panna. Bit too easy, jo. Kohala saab suht palju mikri pärast heiti. No, kohala on igast asjade pärast heiti saanud, või et no. Nii on. Aga õnneks meil nii hull ei ole, meil rohkem inimesed tulevad õus, on need pede välja ja võtame käpp peast ära loh ja nii edasi. Kas mikrolane ahi veab PUBG välja? Jaa küll, veab ikka. Mikrolane ahi on üks parimaid asju PUBG mängimiseks üldse minu arust. Markus Pärli omes, Luikas tupsust paha ei hakka, et teed nii palju. Ei hakka otseselt, kunagi hakkas, kunagi lõi isegi põhja alt ära kogu aeg tupsu paugutasid, aga no... See oli rohkem sõike põhikooli probleem. Et ei hakka. Ma olen nii palju paugutanud seda, et ei ole nagu midagi. On raske olla joomata, kes selle 30 teie asja välja mõtles. Tann mõtles selle välja. Tann tonas 5 sotti, et ma kuu aega ei jooks. Ja siis mul on off-stream kirjutanud mõned vaatajad, et ma olen joogine vaatajan shit. No ma käin vahepeal kuredi jooki kallamas teises toas, vaata, no, käin jääd toomas, kokad kallamas, mis iganes. Sest nüüd ma otsustasin, kuna need konspiratsiooniteoreetikud, noh, arvavad, et ma olen lakku täis kogu aeg ikka, enne. Et kuigi ma reedel küsisin Tanni käest, kas ma võin juua, vaata, täna ühe päeva, enne, et siuke isu on peal. Tanni ütles, et ah, pole mõtet. Nüüd siin, tavai. Ja nüüd ma toon buumisaparaadi, nii et ma praegu täna joon vett.
ma ei too isegi kokat endale, ma joon vettena lihtsalt selle eesmärgiga, et keegi ei arvaks, et ma jooki panen. Proovisin rösteri peal PUBG täitsa ok. Hea! Imo sama. Mingi vend üritas naati mulle pagi ette visata, ei tund välja reis. Jaa, thanks suubi eest, kallikene. Tule te teete mind õnnelikuks oma suubidega reis. Jaa, thanks suubi eest. Rainis joomes, vett jumala lihtne viinaga asendada. Kas ma türa joon januga puhast viina vä? Peded olete peast. Makaroni jumal joomes. Täis värdes. Tura küll, see vend emats mul põhja alt ära putsi. Tura küll. Fuck reisk. Tore taet, tere tulemast. Ah, Röster, siit vokiga parem. Joonas, jõu mees, Luik, mina usun, et... mina usun sind, et sa karsklane kuu aega. Alkoholi vaba õlut jõin. Siis ma käisin saunas poistega, et seda ma tegin. Aga ei, muidu ma üritan ennast proovile panna. Ma räägin, mul tekis nõrkus hetk ja... Küsisin Tanni käest. Aga võt, sellest saime üle ja täna on vett ja homme toon boom saparaid ja tõestan ära, et korras. By the way, vatlast tuleb kraanist viina putsis. Usun peast laksu saab panna. Ma hakkan vaikselt müüti viskama neile alkovendadele. Ah, las räägivad oma jutu ära ja kõrredi, las praegu olla. Et see on nagu siuke... See on siuke asi, millest võib rääkida, peaselt litsidele helistamist ei nõua vaata. Luik, sul on 2010 suubi. Woo! Kea vaher, tšau! Luik, miks see Siberiat ei tee? Teen ju Siberiat. Ma olen toon longsu vette endale kiirelt. Keegi vittu. Oot, mida vittu? Miks sul 2K suube? Mida vittu? Ennem oli rohkem. Sellepärast see enam mode polegi. Ei, mul oli eile ja täna hommikul alles 1900. Me oleme täna saanud pargent suubi juurde. 2 tonni sai täna täis. Võt. Kuidas sa klaasist viina nii jooksis, ega pikka pidu poleks. Ei, no enamus teevad nalja vaata. Mis Tanne ütles, et pead ikka vastu pidama? Ei, Tanne ütles seda vaata, et... Noh, Tanne ütles, et olen pohu sellest kokkuleppest vaata. Et kurjad, joo kui tahad. Aga lihtsalt esiteks vaatajad hakkaksid inisema ja kõike siukest. Siis ma mõtlesin ise ka, et okei, ei ole mõtet.
pigem mitte siis. Et reedel oli jah siuke räige fucking vibe peal, oleks tahtnud sitaks lihtsalt jooki panna ja kõredi putsi reest. Tvõger, mina saan 7K. No kõva selle koha pealt. Tvõger, mis moodi mul kuu ajaga YouTube'is peaks 7K olema? Hell no, jõu mees. The Burger Gaming, jõu mees. Vile. Jõu mees. Täna üllatusega tuleb. Ma isegi ei panustanud sellele, me saame täna 2K-d kätte. Ei, üllatused tulevad järgmisest nädalast. Kui ma oma VGT-le graafikakaardi kätte saan, teeme duo. Miks sul vesi nii imeliku värvi on? Läbi paistev vä? See kraani vesi. Lõik teilist minu poolt ka laigi, väga armas palju meil need laik on, 86. Jää veel siin bussi juhigi juttu ja ma tean. Kolgend päeva täis siis suur jooming, ilm fucking selgelt. Lõik te nalja, aga mitte seda enda anekdooti. Vaata, see on nii kui kõrdi fucking ostad kassi endale siis või koera endale, siis ütled istu või püherda maas või kõrdi anna käppa või midagi siukest. Et ta on varem ka kuulnud seda ja siis ta võib nagu teha midagi selle sarnast, aga ta ikka ei tea, mis see tähendab täpselt. Ta lihtsalt on ära õppinud mingi kõrdi kindla asja vaata. No, see on lihtsalt, ma ei oska seletada seda, kuidas see tundub. Et kui keegi ütleb mulle, tee nalja vaata. See nagu, ei tööta nii. Nali tuleb. Superstari saadet ka jälgid või ole kursis? Ei ole kõrdi Superstari saadet ei ole jälginud. Kahjuks või õnneks. Ei vittu. Tõra lohra eeski. See vend oskab lasta. Nüüd on veits paasti. Ja thanks subi eest. Ma tean, aga üks vend lasi ju väljaspoolt ala ka meid. Ta peab kuskil siin lähemal olema. No võt. Sealt ta tulistas. Thanks su peest. Viies koot. Kõige hullem pontki. Paps Patin, mis see plaanis täna muidu? Ma ei tea veel. Ma ei tea, midagi otseselt ei ole, näed, olemas.
Joo. Töyttäpä. Mitä syy? Mänk. Penis, ei. Pane töölle se sitten. Kohe. Parankaa joo mees, ja tänk suupiteest. Tere kylmis kuredi fucking suupite ronksin käib mun nyt praegu. Kui oled leidnud oma tee siia striimi, ole lahke ja pane siis juba like. Väga armas. Karmo silm, joo mees. Ma tegin 15 suubi special video, kus ma ütlesin I love you guys so much. Häbi sul olgu. Sa mängid kontrolleri peal või? Ei, täiesti arvutiirega. See on 150 vaatajat, poi. Ma vist olen sees nüüd. Ja sellega on korras. Vaata laike, nägin. Väga armas teist. Kairan Põldver, joo mees. Tere, ma siin vaatasin, mulle saatis Kairi, üks meie austatud vaataja. Saatis mulle ühe kuredi, Mikk, joo mees, saatis mulle video. Jason Statham, kuidas sul selle FB neiuga läinud on? Siia maani kirjutab mulle, no täitsa putsis. Lefitab ja mingit, no, türa küll. Et ma lihtsalt, no ei. Aga meie eesmärk oli täidetud vähemalt. Me läksime tussi otsima ja tuss tuli meieni, nii et sellega oli korras vaata. Käed on nii all, et türa arvu ei saa. Mikk, õhtust mees, piist oda, jõu mees! Robin Kändra, kas Tõnu Kidra on normaalne inimene? Oleneb kelle jaoks ju. Tere Luik, mis asja jõu mees, mis monitorid sul on? Üks on BenQ, mingi paske ja siis on Asus. Pasad. Tee nüüd 45 ACP challenge'it. Praegu me ei tee mingi challenge'it, praegu me üritame Charliega harjutada natukene Playfairi jaoks. Paar mängu ja siis võib, kui ma solost edasi lähen, siis teeme mingi challenge'id asju või siis teeme duona ka challenge'id, aga kõigepealt me proovime paar mängu lihtsalt, noh, normaalselt teha. Robin Kändra, normaalne on suhteline mõiste, jah, ei kannata vist real kontoga seal kolmuruks laivi teha, no ma teen real kontoga enamus ajast. Aga, ma nägin siin ühte sükkast kuredi videot Papa Rexi poolt, kus ta rääkis siis minu sellest... Ma olen siin ja ma räägin chatige. Okei. Lähme Ella Sarri. Ja poi. Et sama mõte, täitsa sama mõte. Tõesõnaga, jah, Papa Rex rääkis sellest kuredi Kalvikalle siin käigust ja mulle saadeti see nagu video vaata, et kus kohast siis vaatamist alustada. Jälle huvitav reis. Üks mees teeb tatoveeringu ja siis mingid teised streamerid räägivad juba minust ja siis on nagu, noh, huvitav vaadata seda asja. Et siuke täitsa hea tunne on vaadata siukseid asja, et keegi pöörab tähelepanu sulle, et... Väga põnev. Mul on auto sinul. Okei. Vaatsin jaata laivi, mis on kõige hullem asi, mis sulle öeldud on? Kõige hullem asi, mis mulle öeldud on? Sõnad üldjuhul ei ole siuksed asjad, mis teevad haiget. Nagu... Muidugi, no, oleneb kuidas kellele, aga no... Ma ei kujuta ette. Kairi, tere ka. Luik, sa Fort ei ole pelanud? Jaa, olen küll, aga ei ole kõige meeldivam mäng. Sa teenisid tellimuse minu poolt. Suur aitäh, sõbrake. Käisin pihaga saunas. Aiko! Ma lähen siit poolt. Et... Kui sa ei taha, et Luik su ema rautaks, siis viska like.
ei no ma üldjuhul olen siuke mees ja et ma tulen ja seksin teie emasid, kui te mulle like ei vajuta, aga no eks osad võibolla tahavadki, et nende emadele ka pööratakse tähelepanu nii ilusa mehe poolt nagu mina. Team Isto 2V. Tšau. No tere sullegi Team Isto 2V. Läike toki keele liigutus. Seda ma teen miimina siia vahele juba. Tere küll. Ei kannata, jõu mees. 10K puhul tulen külla, kui 10K kokku saab. Ah, et siis on nagu special. Vaataja tuleb siia. Kus su kiired prillid on? Kiired prillid panin ära sellepärast, et minu kiired prillid kahjuks segavad mängimist. Päris julmalt. Ma mingi hetk panen nad uuesti pähe, aga lihtsalt praegu kogu aeg ei kannata neid ees hoida, et... Kogu aeg ei kannata neid ees hoida, jah. Isto on viimasel ajal BMX ära läinud, ta ei tee enam neid teravaid kommentaare nagu vanasti. Ma ei saa aru praegu, kas see on nüüd live või ei ole. What? Ma ei näe enda live'i. Ma ei näe enda live'i. Mida vitt? Mul näitab, et live ei tööta. Otsa ülekannet ei toimu. Mul ei tööt. Ja, okei. Okay. Tehke refresh, mul töötab ka nüüd. Tehke refresh ja nüüd töötab mul ka. OBS pani 100% täielikult crashi praegu. Ma ei tea miks. Tõenäoliselt on RAM-i viga. Et thanks subest. Sorry kuitid, ma ei tea, lihtsalt pani kokku, et ma pean hakkama seda arvutit ka leiajal uuendama, et siuksed asju juhtuks. Mind ajab ennast nii kettesse, mul on üli hea päev vaatajaid asju on sitaksene ja siis paneb kõik kokku. Mäng paneb kokku, OBS paneb kokku, kõik asjad siis crashivad ühe korraga ja net asjad kõik lähevad kinni. Tõenäoliselt on RAM-i viga. See on ainult OBS, mul pani mäng kokku, mingi probleem oli, OBS pani kokku, kõik korraga. Et lihtsalt ajab nii kettes. Sa kaotad vaatajaid sellega ja need inimesed tõmbavad nahvi kohe. Kaotad nagu igast asju sellega ja mulle ei meeldi absoluutselt see. Kuik lükka 1080p peale. Mul on 720 sellepärast, et mul arvuti ei kannata ära. Ma proovisin 1080 striimida, aga me peame kõigepealt 6 gigabaiti RAM, jah. Titan, ei, Titan ei ole mängimise jaoks isegi mõeldud. Nagu kõredi, Titan ei ole isegi fucking mängimise jaoks mõeldud. Sul ei ole vaja mingit Titan X-i saada, sest see ei ole selle jaoks. Sa saad praktiliselt kõredi sama võimsusega mingi muu firma asjaga, see Titan X on lihtsalt overhyped ja overpriced pask. Te ei soovite. Et...
ei soovita mingit Titan X-e ja asju kuradi, need on basad. Saate raha kokku ja ostate midagi targemat endale. Mitu rammi pesa ema plaadi peal on? Türa, ma ei ole isegi fucking kindel praegu. Näesti, Pedro, tänks kaes eest. Ok, anname Hagurask, follow me. Luike, mis sa vastasid mulle? Ma ei kuulnud vastust, kuna stream läks kinni ja ma ei leia seda õiget koht ülesse. Ma ei mäleta isegi, mis sa küsisid. Ma vaatan kohe, mul oli vahepeal muid probleeme. Kiri ma nüüd. Küsi uuesti, ma ei leia üles seda. 16 oleks vaja. No 16 tahaks ise ka, jah. Kas Javat on võimalik uuendada? Kurat, kõik mängud läägavad. Ka ei kujuta ette. Ärge arvuti nõuandeid minu käest küsige, ma tõesti ei tea. Ma ei ole arvutite pealt kõige targem vend. Midagi ma tean, aga mitte väga palju. Mina küsin sõbra käest abi selle jaoks, et uuendada enda masinat, nii et... Ti on mõistlik, jah. Kuld sulle võjumes. Võik mitu aastat oled tups neind sitaks. Isegi ei kujuta ette. Vaheldu veduga, vahepeal teen pausi ja siis panen jälle. Hitler Song Gentleman on laulu nimi. Hitler Song Gentleman. Isto on viimasel ajal pehmeks ära läinud, ta ei tee neid teravaid kommentaare, mida ta enne tegi Imo. Ma ei tea, ma ei oska vastata sellele. Populaarne ta on, nii et midagi ta teeb ikkagi õigesti. Mina lihtsalt üritan midagi uut siia turule tuua, vaata. Üritan nagu 100% hullu panna, et no, nagu päriselt ikka 100% endast anda selle hullu panemisega. Igaüks ajab omi asju, aga ma jah üritan siin turu peal kuidagi omamoodi olla ja kuidagi nagu hullu pööra hullu panna, et see on nagu minu tuleviku plaan sellel alal. Et ma ei oska öelda, jah. Kui vana sa oled, lõik 21. Kas tups on hea? No see on ju maitse asi. Pedet kepivad 11 perse, nende jaoks on see hea vaataine. Pedet kepivad 11 perse, neil on tore olla. Mina seksin aegajalt naistega, kui võimalus tekib enne. Mul on tore olla. Samamoodi on tupsiga, et kõradi mulle tups meeldib, sulle võibolla ei meeldi üldse enne. See on kõik siuke maitse asi sõbrad, et seda ma ei saa öelda, et see on nüüd hea. Kõigil on 12-aastased vaatajad, sest neil pole tööd ja saavad kauem rohkem YouTube'is olla. Neid jagub, nooremaid vaatajad jagub kõigil absoluutselt, eks see streamide vaatamine siin YouTube'is ja Twitch'is ongi tegelikult nagu nooremate generatsioonide teema, nii et no suht
kuidas ma ütlen, ma olen nagu väga uhki selle üle, et mul on siuksed vaatajad, kes on 30-40 ringis ka, nii et ei ole ainult, mul ei ole ka noorte vastu midagi, kui nad noh, oskavad käituda ja oskavad olla, aga lihtsalt uhki selle üle ka, et on vanemaid ka vaata. Taevaku joomes, Robin Kendra, kas kunagi lähed inglise keelseks ka üle? Võibolla mõni üksik stream, aga point on selles, et kui mul on 2000 suubi ja need kõik on fucking eestlased, siis mul ei ole mõtet. Bad boy Luik. Jesse. Abstrakt viskas viieke. Ise ütlesid, sa oled vaene, miks? Poleks vaja and. Aga aitäh. Olen, mis content youtuber teeb. No seda ka, Solidek GT joomes. Savi, mul eila sünnar oli, sain 11. Jah, tubli Savi. Markus Sounds, welcome back. This. Before I met you, I'll break a thousand more, baby. Before I met you, I wanna be yours, pretty baby. Yours and yours. Ilusti. I'm here to tell you, honey, that I'm bad to the bone. Bad to the bone. Level 3 Helmet oli tal või? Siin on meede ja asju. Mul ei mahu lihtsalt. Luik mängu tööle ei lähe. Tule lähme kahe pagiga. Ei lähe mängu tööle. Eest-eest jõumes. Miks nii hilja laivi? Sellepärast, et mul oli täna veits tegemist, homseks ettevalmistuse vaja teha, homme tuleb pikk päev. Homme jõuan ka tõenäoliselt hiljem, sellepärast, et on asju ajada Pärnu linnas natukene ja seda kõike teie jaoks. Seda kõike teie jaoks. Mis on me tegema hakkad? Ma ei ütle, see on üllatus teile. Donation goal üleval. Siin äkki või siin. Donation goal. On ka. Tatoveerija pluss üllatus. Ja see üllatus tuleb niimoodi, et ma ei ütle teile, mis üllatus on. Ja kindlalt ma ei anna vihjeid ka nii, et minge vittu. Mulle ei meeldi see lugu väga Imo. Sinna sa ei pea Imo taha panema, sellepärast, et see ongi sinu arvamus, kui sa juba ütled, et sulle ei meeldi see lugu. Imo kasuta siis, kui sa tahad öelda, et see lugu on halb, Imo. Sest öeldes, et mulle ei meeldi see lugu, on juba sinu arvamus ja Imo on veel toppelt sinu arvamus. Kas homme laivis üllatus? Ei. See ei ole laivi teema. Aga samas on laivi teema, nii et ju paistab. Kalvi Kalle tuleb häuest. Ma ei anna vihjeid, me ei räägi sellest, ma ei anna vihjeid. Abstrakt, thanks sulle papi eest, thanks subi eest. Abstrakt, thanks viiekest mees ja thanks subi eest ka. Paypal tuhjaks ära. Raud V viskas 1.13. Suuri tähmees.
Kas streamid iga päev? Jah. No mõned ei saa sellest aru lihtsalt kindlustuseks. Ei! Kuradi masin senna. Jaanus Jõumes! Me ei räägi sellest üllatusest lihtsalt. Kõik aitab. See on üllatus. See on üllatus. Aga tuleb haige. Nii palju ma ütlen. Kõige debiilsem asi, mis mina teinud olen oma elus. Ja ma olen tulekustuti tuppa laiali lasnud ja telefone läbi seinte peksnud. Litsidel armastus lugusid laulnud. Sellest tuleb üks väga debiilne üllatus. Agu, jõu! Raudve! Aitäh sulle! 1.13 eest ja tänks suubi eest! Väga armas! Näesti Pedro viskis 1.69! Gamer 6374, surete! Kas veel üllatus... Kes veel üllatust arvab, saab Luige omale kasuisaks? Õige! Kuskil näha ka seda tulekustut ja asja! Jaa, minu Discordis stream klippid all on sellest päevast tehtud siuke lühike compilation highlights. See on täitsa olemas. Modet tulevad teed. Ma ütlesin, me ei räägi sellest rohkem, eks? See jääb üllatuseks. Kaks suurt peetki, one first day ja 10 booster. Ma olen... Kust jää seis? Mul oli mingi fucking 18 boosterit ennem, viskasin maha neid, et mahuks asju ära. Ei tule sul suure meetkid peal, mida jääb. Ei, mul on 4 first aidi, mul ei mahu midagi. Kott täiesti täis. Holo ei kannata, kannatab küll, maits asi jälle. Kes Beatbox Battle'i võitis, mina võitsin. Aga ma leppisin juba alguses kokku, et ma ei taha seda raha. Et nii kui nii minu vaatajad tulevad hääletavad mu poolt, et see on riget, see on pask vaata. Et Charlie ja Ajakas piitisid minus sitaks paremini. Et ühesõnaga hea. Mennad väärisid minust palju rohkem seda kuredi võitu. Ja otsustasin, et annan ära selle võidu Charlile teisele kohale, siis Charlie ütles ka ei sellele, nii et ta ei ole seda ära teeninud põhimõtteliselt või midagi siukest mingi juttaks pihta. Ja siis ma ütlesin, et... Ma ütlesin, et kuredi teeme nii pidi, et lähme toidame kodukuid Tallinnas. Kolmekesi, mina Aijakas ja Sharl. Et paneme 100 eurot inimest alla, kes päriselt vajavad seda raha vaata. Ja see on minu arust palju parem idee. Lüüsi ütle Discordi servu nimi, kui ne Discordi anna mulle midagi. Hüüu märk Discord annab kindlasti sulle midagi. Lihtsalt ta on aeglane, rahu. Pane uuesti hüüumärk Discordi, siis võtta see link ja kuna link ei tööta kõikidel, siis kopeeri link ja
pane joint serveri alla see link. Aga näiste Pedro, thanks 169 eest, thanks Suubide eest, Raudvee, thanks 113 eest, Abstract, thanks 5 eest, Abstract, midagi vahepeal kirjutsid ka, et vaatsid pangarvet, et polegi väga vaene veel. Noh, kui sa valetad mulle. Telefoni lase kopeerida, ma sellega on putsis siis. Käid tööl või oled ka või oled kodune? Ei, ma olen praegusel aja hetkel kodune, kuna ei olnud vaja oma ajusid nussida selle töökohaga, kus ma olin, et... Praegu on kodune, teenin interneti kaudu. Aksjad muud möllud, et hetkel saame hakkama. Mingi hetk ma lähen kindlasti, et igavust peletada, aga praegu peletab mul igavust striimimine. Seljas, seljas, seljas. Kus? 25, 25 seal putka juures. Näen. Toimin kaveri. Said mõjalt. Tõmbama nahku, saame kahelt poolt. Lähme minema. Lasin üle mist. Üks nokkis neist. Siin kõrame seal nõtt. Mõlemad, teed. Sõlus. Saun. Jah, ma pean viskama selle kuidagi medkiti peal. Ma teadsin, et keegi on seal lähel. Oi, plee, kui närv seal. Jah. Tule üle selle Richie, ma arvan. Jääb olen. Mis ajal see tulekustuti värk on paar päeva tagasi, see kõik paab kryptot ka. Ei, kryptoga ei tegele. Näen neid mõlemaid, mäe peal. Kas? Otse 305 minust. Näen. Üks ei mõnast ütti. Ma olen alal poole, see on coverit rohkem. Lähme nahku siit üldse. Peab mõnda kuni minema, jah. Minu smoke. Tahan ullatust näha. Tahan üllatust näha. Väga armas. Kairi, thanks. Euro 36 või 56, ma ei näe, see ekraan on nii väike seal rees. Aga suur aitäh, ma poole tunni pärast tagasi. Got to go for now, tavai mees! Kus sinu telefon on? Näen, ei siit kohe kolme. Milline? Mul on mõlemad, iPhone ja Android. Kenri, jõu mees! iPhone'i kasutan rohkem praegu. See on terve. Androidil on ekraan puruks. Kairi, suureid tässule. Ja te näete üllatust lähipäevil. Ma olen nii pikalt, mis tegid, läksid närvi, ja gamer, kui sa paned rohkem kui ühe küsimärgi, siis ma vaatan, et sa oled närviaige, eks? Palun kasuta küsimärke nii, nagu neid õige kasutada on. Praegu, me peal olete, eks ma siia üle teeme. Et põls. Üldse kohelmise oleks. Põls.
Raimond Jõumees, Karl Luik Jõumees. iPhone SE ja õnne ka ka suubi puhul. Oksis. No, seleta mulle laati, miks sa pead panema kõredi 30 fucking küsimärki. Seleta. Põls. Mul oli siin sees on kindlalt. Nii, me peame otsustama, mis me teeme siin. Hoiame maja. Võtame selle kõrge majast. Maja on siis mul meil lihtsalt olla kohas olla. Mis asja? Maja on tegelikult nii cancer olla. Ma tean, okei, sa... Pigem maja taga rohkem, vaata niimoodi, hoiad coveritist. Jah, ma võtan maja, ma tahan kõrgemal veits olla, ma tahan näha. Aga hoia sa kuskilt alt poolt. Ja maja ongi seda poolt. Saame mingi suurema ala. Silmadega ära katta äkki. Tulest majast enää munnigi. Victoria Tolk, head tööd! Superauto, ma ütlesin, et me ei räägi üllatusest, eks? Kas see on fucking üllatus? Oksiti hõl. Mäe peal vä? Jah. Üks on siis 250, teine on kuski 340. Sina loobid mäe peale grenaadi või? Ei. Ma saan mäe peal peal. Tuleb minu poolt. Sain läbi maja. Okei. Okay. Üks tiim on juhus, nad võitsid just battle, ma arvan. Siin minu juures, siin samas 350 minust, kui ma vaatan praegu minima. Ma tean, ma nägin neid. Sa oled üks minu vastu praegu. Üks granaate või ma ei tea. Te teavad, et ma olen siin pool võibolla, minu, oleme siin pool. Putsi, ma ei näinud teda. Ma olen maja taga ja sain kuulises mõttes, et... No teine koht. Esimene mäng oli mul viies, teine on teine koht. Top 10 mängud täna. Ei mänge lisenest teha, jah. Sest kuredi... läks veid sitast ja oleks kahekesti olnud, oleks võibolla ära teinud. Sander tänab juba arvestatud sõbrake. Sa lähed varakult ära. Naudi ennast ja oma noorte seksikat keha. Peaaegu. Üks vend ei puuda, aga ma ei näinud teda, sellega läks veits vittu. Ah. Luik ise loomust iPhone X-i. Overpriced piece of shit. Keegi Luik reegelt nice grana kill oleks olnud. Oleks küll kava on teha, aga ma ei teadnud, et ta vasakul oli. Ma mõtlesin, ta oli all pool vaata, seal puu juures. Kust Maci video jaoks raha said ikkagi mingi 150 euri juu? Ma
ei tea, kus sa oma raha saad ja kus sul vanemad oma raha saavad ja mulle meeldib see, et sa suhtleb pidevalt chatiga. Mulle meeldib ka chatiga suhelda selle koha pealt, mulle mõel meelel. Mis üldse Apple'i toodetest arvad? Apple'i toodetest ma arvan nii palju, et overpriced pieces of shit. Nii kui midagi putsi läheb seal, kohe on paaljava, tuleb kuskile remonti minna, et sa ei ise mitte midagi proovida teha sellega isegi. Android on siuke hea, saad ise proovida ja putitada kui tahad vaata, kui on natuke oskust ja Apple'iga on suht vitus selle koha pealt. Plus siis veel see customization, et Android on nagu kuredi selle koha pealt kõik sitaks parem. Et Apple, ma ütlen nii palju, et jah, teda on väga lihtne kasutada ja inimesed, kellel ei ole tehnikaalaseid teadmisi, nendele sobib see telefon. Pensioneridel on hea iPhone'i kasutada, kes nutitelefoni maailma tulevad, sest ta on nii lihtne. Aga... Paneme sinna minasse. Jah, me lendame välja isegi sinna fucking minasesse, ma arvan, sinna taha. See ette tuleb, ma arvan. Et ühesõnaga jah, Android on algajatele väga kõva, aga või see iPhone on algajatele kõva, aga mulle meeldib Android rohkem, sest Androidi saab odavamalt. iPhone'il maksab firma märk, Androidid teevad täpselt sama töö ära, mis see fucking kredi iPhone teeb. Et mingi firma märgi pärast ei ole mõteta asju osta. Nagu firma märgi pärast ärge ostke endale asju, sellepärast, et te tahate koolis või kuskil näidata, et te olete kõvad mehed ja te omate mingit uut iPhone'i. Siis mõelge selle peale pigem, et kui te nagu ise seda raha ei teeni ja teil vanemad selle telefoni ostavad lihtsalt sellepärast, et te olete noh, siuksed prätid ja nõuate vaata seda enne. See maksab neile sitaks raha. Suur tõenäosus on, et te lõhute ära selle esimese poole aasta jooksul, nagu sitaks suur tõenäosus on, sest need uued on suht lahmakad ja kõredi õrnad junnid enne. Et te lõhute ära selle telefoni ja siis on see, et ai putsi nüüd pole telefoni, nüüd on uut vaja. Et te raiskate oma vanemate raha, ostke endal mingi odav kuredi fucking, mingi Just 5 või siuke asi, teeb täpselt sama töö ära ja saad oma 32 gigabaiti kuredi fucking mälu ka telefonile, eks. Ja seda veerandi, võibolla isegi natuke vähem kui veerandi raha eest, mis maksavad need iPhone'id, et ma ei ole selle poolt mitte kunagi olnud. Ma ei oleks mitte kunagi iPhone'i tööle pannud, kui ma ei oleks või endale soetanud enne. Ma ei soeta ka mitte kunagi endale iPhone'i. Aga ma võitsin Euronixist. Ma ostsin läpaka ja seal oli mingi kampaania, et ostas sülearvuti Euronixist võid võita. Ja nii läks. Võitsin selle iPhone SE, nii et selle pärast ta mul on. Ja ma olen nagu selle koha pealt rahul, et jah, kõik on tore, vahva töötab ja kõik on tubli. Aga ta on pask just selle pärast, et kui ma peaks ise ostma siukseid, siis no kindel ei, maksab liiga palju mõtet. Eeg siis blondiinidele, kes oma mehe rahakoti pealt elavad. No, üleüldises mõttes, ma tean seda, et koolides on hästi, hästi oluline see, et sul oleks kõige uuem ja kõige kallim telefon, et olla seal pop ja lahevaatajane. Minul ei ole mitte kunagi olnud siukseid asju. Et kunagi olid firma riided, sest mul ema toppis mulle firma riideid selga enne. Ja siis mingi hetkeks rahaga kriis, siis oli ikka see, et käis turu pealt riideid ostmas. Mul ei olnud selle vastu mitte midagi. Jumala pohu, mis riided sul seljas on. Ega need riided sind toredamaks inimeseks ei tee, et üldjuhul vastu pidi, et sul on raha, siis sa oled siuke ülbe ja üleolev vaat. Ja populaarsusega on see, et kui sa oled nagu pop inimene või noh kuulus nii öelda enne kõredi, siis lähed ülbeks selle käes ära ja ma ei ole kunagi selline olnud, et tere fucking 144 vaatajat Eesti maastiku peal on ikka sitaks kõva, eks? Minu suur iidol Kautser saab siuke stabiilselt 100 kanti vaata ja sealt üle enne. Et noh, muidugi YouTube ja Twitchi vahe on ka erinev, eks? Aga ikkagi, fucking Kautseriga ennast samal tasemel tunda mees, kelle pärast ma striimim üldse hakkasin. Võt, see on lihtsalt fantast tunne ja ma nagu ikka selle pärast see ei lähe ülbeks, vaata. Et noh,
Mõned lähevad, mõned ei lähe. Mina ei lähe mitte kunagi. Olgu teid 10,000 siin, olgu teid 20 siin. Mina vaatan lihtsalt, et mul on siin 150 sõpra. Sitaks kõva enne kõredi. IRL ei saa ju nii palju sõpru olla. IRL ei oleks isegi võimalik olla 150 sõbraga ühes kohas koos. Enne. Et see on nagu sitaks kõva, et me saame siin kõik rääkida oma vahel. Ja ma olen nagu sitaks õnnelik selle üle. Et jumala eest, te ei pea küsima siukest asja, nagu te olete siin küsinud, et oh kuule. Kas pilti saab teha, kui kuskil Playfairil või mis iganes koha peal näeb? Muidugi saab, kui tahad, vaat. Tule hüppa ligi, lükka näpp perse mulle ja ütle, et tavai, teeme. Nii on. Sinuga saab suhelda ja see ongi cool. Minu arust ka. Ossin esimese puutetundi Androidi telefoni HTC Desire S ja kestis mingi 4-5 aastat, kuni pidin järgmise telefoni astma. Jah! Androidid on kõvad reisk. Tšau sõbrad, mul on nüüd 150 sõpra. No, ma tahaks nii pidi mõelda, jah. Et me oleme kõik siin sõbrad oma vahel, sellepärast ma ei kannata siin chatis surumisteks. Kui keegi tuleb lambist suruma, tavai enne, hoiame kokku oma kommunine ja siis kuredi paneme 150 kesi sellele vennale puid alla, kes siin inisemas käib, eks. Aga see, et oma vahel hakkate siin põrkama enne, minu pikaajalisemad vaatajad ja moded ja mingid siuk asi istu mulle, et olen pigem sõbrad reis. Karl Klaar, joo mees. Kaua täna striimi kavas on, seda ma ei tea kunagi sulle öelda. Ma ei tea mitte kunagi öelda seda kaua ma striimin. Et vahepeal hakkab halb olla näiteks, tahad varem ära lõpetada, vahepeal oled üli väsinud, tahad varem ära lõpetada. Et kõik oleneb, kõik oleneb. Nii, väike mõttepaus siia vahepeale, et tahaks, kuna teid on siin praegu pea 160 tükki koos, ma tahaks veel kord öelda, ennem ma ütlesin seda 5-60 inimese eest, nüüd ma tahaks veel kord tänada teid kõiki südamest, kes te türa pead olete siia kõredi idioodid tulnud vaatama mind, kes ma siin mähin oma teemasid igapäevaselt põhimõtteliselt, noh, vahepeal kindlasti tuleb mingi paus sisse, aga suht igapäeval me tegelenud, nii et suur aitäh kõiki tele, kes te olete subscribinud mind selle, no mõni on siit Twitchi ajast veel alles jäänud, nii et kes on Twitchi ajast jäänud ja mind siia edasi vaatama tulnud. Suur aitäh teile, et te aitasite mul jalad alla saada. Suur aitäh kõigile, kes te olete siin uued suubid, vanad suubid. Suur aitäh teile, kes te vaatate mind praktiliselt igapäevaselt. Iga päev näen väga paljusid samasid nimesid enne, et aru saadab, et iga päev tõesti ei saa kõik käia, aga suur fucking aitäh kõige eest ja ilma teie, et ma ei oleks siin 2000 suubi ees nagu kuu ajaga enne. Plus veel! Tahaks tänada, keda muidugi siin ei ole, on Kautser ja Isto, kes on pannud mulle veel jalgu alla siin kuredi striimimise maastiku peal, nii et suuret täh kõigile, eks? Et nüüd ma sain seda teha natuke suurema rahva hulga ees, nii et ma tänan teid südamest, tõesti. Pehmo moment. No, 2000 suubi, nagu Twitchis ma kujutsin ette, et ma kasvan enam vähem võibolla lagi 500 peale, enne. Aga jõudsin ikka mingi fucking kredi 600 peale, enne. Siis ma sain bänni. Ja YouTubeis ma mõtsin, et mul ei tule nii kui nii mitte midagi välja, aga näed. Suur aitäh veel kord, sõbra. Nii, lähme oma pedede peksmise programmiga edasi. Ja vaata, mis te vahepeal kirjutasid, suur aitäh, et toodad seda kontenti, mida vaadate. Oleneb ajast. Iga päev ei suuda haipida nii palju, kui ma tahaks, aga proovin sellegi poolest, et pingutan. Marleen Kais, tervist, Elisabeth, aga palun. Võta heaks tuvi, ära aja nutma. See ei ole mul plaanis. Ma luban, et ma ei taha teid nutma ajada. Ja thanks suubide eest. Kaks suubi tuli vahepeal siin juurde. Suurite. Ma sellest ajast, kui Twitchis oli 5 vaatajat heal päeval. Jaa, mäletan ka. Kuidas sa Twitchis bänni said? Esimene bänn Twitchis oli selle eest, et ma panin oma mütsi põlema. Teine Twitchi bänn oli selle eest, et ma ütlesin, et Kodiril ei ole kontenti, siis Kodiri fännid panid mulle viha kõne eest reporti ja siis ma sain bänni.
et Twitch on selle koha pealt väga hea platvorm, et sul on lihtsalt nagu kõik on lihtsalt vasakul ja vajuta kanaleid, mida sa followed oled, enne. Et ta on nagu streameritele mõeldud platvorm, tänk subi eest veel kord, no türa küll, mingi reige subi train käib siin täna. Et tere tulemast, sõbrake, istu maha, naudi ja kui mingi probleem on, siis küsi. Muidugi kõikide probleemidega ma ei oska aidata, vaata, et suguaigused on põhiliselt see teema, mille eest ma saan. Millega ma saan aidata. Ja järgmine suub, suur aitäh ja tere tulemast, sõbrake. Et ühesõnaga. Ja järgmine suub. Lego. Suur aitäh, tere tulemast. Et põhimõtteliselt jaa, kuredi, ma sain nädala jooksul kaks korda bänni ja mind hakkas häirima see, et see Twitchi kuredi reeglid nii cancer on ja thanks subiest. Et Twitchi reeglid on veits cancer ja siis noh, nüüd ma ajan siin YouTube'is asju ja siin on veits lihtsam, ma saan teha seda kontenti, mida ma tahan. Luiksu Maci video best vaatan seda reegelt. Ah, käisime sõpradega sõbraga Macis mingi 5000 vaatamist enne. See on nagu mulle ka üllatus ja me oleme suube saanud juurde selle video pärast, inimesed on leidnud selle video pärast meid üles ja see on nagu kõik väga huvitav. Tervist, tulin su laivi tagasi, ma olen see Karl Christopher Klaassepp, vahetsin nime ära. Ah! Karl Christopher Klaassepp sobis sulle paremini. Kuule, ma olen kapi pede, aga kap lagunes kokku, Varniks. Mida ma nüüd teen? Äkki kõiki piikab välja. Ja, aru saad. Doktor suguaigus, räägi mulle klamüüdiast, millest tekib ja nii edasi. Klamüüdia on bakteriaalne, kui ma ei eksi. Tekib hügieenist. Kui sul on halb hügieen, siis klamüüdia võib tekkida. Et ta pidevalt on see vaata, et ei, klamüüdia ei teki nii sama, enne klamüüdia tuleb seksiga ikka. Sa oled seksinud kellegiga, et klamüüdia saada enne ja nii edasi, nii edasi. Aga mõelge selle peale, et kuskilt pidi ju see asi alguse saama enne, et kuskilt kuidagi pidi see tekkima ja siis levima hakkama enne. Et klamüüdia on lihtsalt üks bakteriaalne haigus, mis võib tekkida halvast hügieenist, aga enam jaolt ta levib seksi kaudu. Et kaitsmata seksuaalvahekorrana ta levib kõige nagu enamasti, aga on ka võimalik, et see tekib sul halvast hügieenist ja eriti naistel võib tekkida see halvast hügieenist. Sul mäng töötab? Jah. Mul on bad module stopped working. Noh, ikka. Täiesti, puts PUBG paneb päevas mingi 6 korda kokku lihtsalt. Et Tarmo Sagaja, joomes. Oleks uhke, kui mul oleks sinu sugune isa plus rep tee, mida sa teed. Stream nii litt, et ajab kõvaks. Makaroni omal, ka minul ajab kõvaks, sõbrake. Sellise tellimuse esitamisel võib päris raske tõsiseks jäämin olla. 160 views hype, jah, väga jah, väga jah. Noomik, kuidas mängud läinud, saatsin su Maci videoga Maci juhatajale. Sa olid hea tellimuse teinud, et pidi ise kööki appi minema. Oota, mis asja sa päriselt? Mida vittu, mingi kuridi fucking... Ärased, ma pean võitlema. See on koletis. Türa, see on mingi fucking monstrum. Tõmba nahti siin. Mine vittu, kui suur see on. Türa, see sööb ära mind. Käi, putz!
Mitä vittu? Martin Metsäkuri, thanks 155. Tule mun lentos aknes sisse, ja näet järgmine. Mine vittu, ahe. Ei, putsi. Mun sakke kaksi. Mennä kuin tavalliset meet naisten arvatte sea. Tura. Kõigest on poh, kui viina haiskeb üle pea. Kui pidagi me olemuses äratab sus huvi. Sest Igor Volke, meid on jälgid terve suvi. Võt, mis klava kasutad, mingi gigabaiti oma on. Tea täpselt. Soojad ilmad kohale jõudnud, hea reis. See ei ole mesilane, see on mingi suur koi liblikas või see öö liblikas. No minu peopesa suurun enam vähem. No ta oli nii suur. Karl Leomees. Normaalselt läheb päev. Jõu Luik, õhtune stream. Jõu Uurits. Õhtune viin. Õhtune stream. Õhtune piim. Ei. Jee, mulle meeldivad persevahed. Oh jee, karvased, sulelised, roosad ja rõsked. Kõik räägi, kuidas kodus olles klotsi teenida. Kodus olles klotsi teenida, kõigepealt peab olema algkapitali. Investeerimine, aktsiad, sõksed asjad, aga sul peab olema kõigepealt juba raha olemas. Väga raske on niimoodi teenida, et sa hakkad nullist. Sul on 0 eurot. Sul on 0 eurot ja siis järsku hakkad teenima, et see asi on päris võimatu. Mida vitt? Mis relv seal oli? Mingit scope on üle või? Mul on 2 nõlemad reiski. Võik, ma hakkan su produksendiks. Kristo Kärner, jõu mees, kas pean nüüd niisama homo olema, sest kappi enam ei ole? Jaa! Kuredi, hakka mu produksendiks, jah? Kuida kristlikus usus mees räägi banaali juttudest, väga ebaeetiline pole. Käi putsi! Luik on kunagi mendiga pistmist on. Türa, ma olen mentidest ära sõitnud käes, kui ma 14 olin. Martin Metsakuru, thanks 155 eest sõbrakene Erz. Thanks subi eest, mees. Kas su snap on musi kiisu? Ei. Musi on S-iga ja kiisu on Z-iga. Et vastu pidi vaheta Z ja S ära enda. Skar 90 uuriga, kui tahad jämini. Makaroni jumal, osta oiu põrsas omal. Kus, nagu üldjuhul, kui sa tahad... ei, mitte et ma jooksin politseist ära joosnud, ma olen sitaks. Mingi 20-30 korda. No alakana joonte jaanipäeval kuskil ment tuleb ja... Ja tuleb täpselt välja. Jah, pole masinad ka pohkulastal. Et Luik nüüd saadab putsi, väga tore juba läheb. Ma tegin nalja, sõbrake. Et ühesõnaga, ma olen jooksnud mentid eest ära sitaks. Aga ma olen ühe korra tsikliga eest ära sõitnud. Väike mootoratas, mis mul oli. Iti mees, thanks. Taunt see mees. Tervist Luik, ma olen siin Twitchist saati vaadanud Sander Estoniana türa. Väga meeldib, väga armas. Ja ma räägin. Pikemajalistel vaatajatel on see eelis minuga, et ma olen nõus teie varbaküüsi värvima ja noh, mingit siukst pulli tegema teiega. Et... Said eest või võeti kinni? Sain eest ära. Isa aitas mind väheke kaasa sellega. Tõmbasin oma... No, kuna me olime alakad, ilmselgelt mendid nägid, et me olime alakad ja meil ei olnud kiivreid peas. Võtsime kiivrid peast ära, sest me teadsime seda, et politsei ei tohi sõita kiiremini kui 45 kilomeetrit taga ajades järgi alaajalistele, kellel ei ole kiivreid peas. Et mitte ohustada nende elusid. Aga minu ATM läks välja 75-80 kilomeetrit tunniseks.
me saime eest ära, peitsime tsikli ära, ma unustasin isegi kuradi fucking seisma jätta selle, ma lihtsalt viskasin küliti maha selle, jooksime ära sealt metsa vahele. Ühe lauda taha peitsime ära selle tsikli, sõitsime mööda kruusa teed eest ära ühesõnaga politseil. Ja peitsime lauda taha ära selle, unustasin seisma panna, jooksime nahku, siis läksin tagasi, et seisma panna tsikli, äkki kuulevad või midagi. Läksin tagasi, kerisin süüte välja, tõmbasime nahku uuesti sealt, tegime vatlale mingisuguse kuredi kuue kildise tiiru peale, jalgsime mööda karjamaid, elistasin isale, ütlesin, et kui vatla vahel menti näed, siis ütlevad, et ajavad taga meid. Aga ma olin mingi 14 siis, ei ole kahe näinud. Näe see praake. M16 peale sitaks lit. Okei, no tagasi. Ma panen kuuli britsi peale. Okei, kui sa nii arvad. Kilometri pealt sprein vendasin maha. 21 jää. Mikk, joo mees. Panen ikka, proovin, pingutan. Eriti sinu jaoks, sõbrak. Sellega on nagu korras. Me ei pea vaidlema siin kohal, eks? Thanks kõigile, kes suubisid. Martin Metsakuru, thanks 1.55 eest. Kairi, thanks 1.36 eest. Ja Nästi Pero, thanks 1.69 eest. Viimased kolm donatorit ka suureid tähed teile. Ääretult armas. Gamer, tervist jälle. Pane hullu, panen ikka. STSS44 õõtust Luik. Joo mees, mida viitu 15 korda pole seda mingi sitaks kaua näinud. Aegajalt ikka näeme seda, aga ta on suht mõtetu. See maa on nii konarlik ja see oleks siis hea, kui sa oled kuskil mäe otsas ja siis vaatad kilometri kaugusel alla, siis ta oleks sitaks kõva. Aga 8 on siuke täiesti piisav juba. Isegi kui sa näed see ka pärast, siis... Palun tee top 3 ära, me proovime, meil on täna olnud kõik mängud, top 10 mängud. Solo oli esimene mäng viies koht. Teine mäng oli teine koht kohe. Nüüd tuleb ka top 10. Top 10 mängud tulevad meil. Praegu, nagu õnnestub. Joppab. Nii palab. No nii fucking palab, ma ei saa aken ka vähemalt. Pederestid lendavad tuppare ees. Kaks yeah. Marian Diesler, tere õhtust Luik, mis toimunud on? Insta. Ilma kiivrite. Lasi tere. One shot, 15 kordsega M kuradi fucking 16. Siin ainuke see on. Või ootame, äkki keegi läheb selle peale või? Keegi läheb sinna ikka, ma arvan. Kus ära lasuta üldse? Ja ma mõtlesin, et ma jooksen juba peale, aga pigem ootame, jah. Vaata, kus ma vastas ära lasin, või? Seal Reachi taga, mis on 15, mingi 80 meetrit. Okay. Üle meele, 2.15. Võib siia poole. Kaks hiti sai. Me peame pushima. Lähme toome seal fucking airdrop ära. Ta oli M24 ima. Sa oled arestis ka olnud või midagi sellist, trahvid ja nii edasi. Ma olen Kaineris veetnud ühe öö. Sellepärast, et Haapsalu linnas lakkudes peaga kusesin mingi maja seina vastu. Ja siis lasime vilerakette endal käest ja perse vahelt. Ja... Lisa kolm nimetused. Ma ei võtse oma kunamud selle nii palju. Mul ka ei ole, pohja. Et tegime pulli ja siis veeti ära ja siis ma pidin olema Kaineris natuke aega. Luik, kuna viimati kellegile lõuga sõitsid ja miks? Proovis, kui see riisi. Mingi aastavahetuse kanti Pärnus Vaarikas klubis mingi vend. Mingid kaks venda läksid koos peldikusse, noh, tõenäoliselt aineid panema siis mingit tantsu või punni või midagi pooleks lõikama. Kaks venda ronisid Vaarika peldikus, 8 peldikusse, ennem kui nad ukse lukku panid, lüksin ukse lahti, läksin ukse vahelt sisse, et jõu, võib ka tulla või, noh, tegin nalja vaata, et sike kõik fun vibes ja kõik on tore. Üks läheb airdropi. Olve.
See on sama vent, keda me alguses lasime mäe peal. On jah, võtse. Jah? Yeah. See on kõud seljas. Ei, see on sama vent kindlalt. Aga ala ta peab ka liikuma kohe. Hiilib ennast. Läbid sa, põhjus see süüb praegu. Jooksevad, 2.5, ära lase üldse midagi. Ma lase praegu kõdagi. Lähevad see. Putsis. Pushin alla see. Just fightsi kellegi muuga. Pärast praegu. 15 kordne pole sinu teema, Luik. Mul on sensitiivsus nii maha pantud, et one shot relvade jaoks oleks hea vaata. Aga ei, ta on väga fucking keeruline M-kuredi 16-ga laste. M-16 15 kordne ei käi absoluutselt kokku, sõbrad. Aga igatis jääb vaarikas peldikus, läksin lüksin selle ukse lahti. Kuredi küsisin vaata, et kas võib ka tulla. Tegin nalja vaata, et hea, good vibes, good shit. Aga kuredi... Mäe peal, jap, laseb mind kohe. Mind laseb. Ah, tal on kar, putsi, õnneks. Ja töö. Olema maas. Jäädö. Et... Kutt igades läks närvi ja saaks tõukama ja suruma ja hakkas seal kuredi paukuma hirmsest teine. Ma ei tahtnud kedagi lüüa. Nagu sõna otsa mõttes vend oli mingis aines, vend oli jumala putsis omadega. Mul ei ole mõtet lüüa sellest venda, kes esimese löögiga kukub ära kohe vaata. Ruudi pohku. Nüüd lasti. Kogel üks ekki, me peame jooksma. Ma tean, ma pean... Parem siit äärest, nii kaugu... Ei, me ei saa. Me peame otsa jooksma. Ma tean, aga saame siit natukenegi mingit. Ah, putsi, ma lähen siit igaks juuks. Jõua muidu zooni. Et ühesõnaga, kuredi... mina ei tahtnud kedagi lüüa. Tahtsin chillalla, rahustasin maha venda. Vend ikka põrkab, sest ta nägi, et ma olin nagu... Noh, temast nõrgem siis, et ma annan nagu alla vaata. Ma lihtsalt ei tahtnud venna laigeta ja siis mu vend tõukas ta teemale, sest vend ainult nügis mind enne. Noh, ma olen suht suur poiss vaata enne ja vend paab kätt vastu surub, aga ma väga nagu... Putsi. Et ma väga nagu ei... on mõjutatud sellest tõukamisest, siis mul vend tuli lihtsalt vajutas sisse talle vaata ja siis noh... Tal oli ka seal sõpru ja siis ma kartsin, et nüüd läheb suuremaks löömaks. Ma mõtsin kiiresti kohe, et tavai, et hoiame siis suurem kaklus ära. Võtsin kätte natist kinni sellel vennal, kes seal põrkas. Ja vajutasin nii räigelt sisse talle, kui vähegi võimalik, et näidata siis ära, et no ei ole mõtet nagu karjaga hakata lõhkuma. Tõesõnaga jah, vajutasin päris kõvasti sellel vennale sisse. Lohistasin teda natukene mööda vaarika kusist peldiku põrandat ja... No lõppes hästi ühesõnaga see seiklus, et... Pärast see vend rääkis turvadega juttu seal peldik ukse vahel, ma viskasin kulpi veel venale jalutsin mööda, ta isegi julgenud turvadele näidata, milline ma olin. Üks on algus, kui siin üles. Jah, ma kuulen teda, aga ma ei näe teda. Tore, ta ei pea siia ka tulema, putsi, okei. Jaan, joomes. Kas sa tead, et üks Eesti streamer sai pudeliga pähe, kuna mingi võõrab, see oli Nuga, tean. Nuga ja Kautser on mul head sõbrad, tead. See on see sama fucking mantli vend, kes siin all oli. See vend on surematu lihtsalt. Minu juures on ka kaks inimit. Kuidas tal siuke fucking lakk on kogu aeg? No ta peab sealt ära tulema. Minus. Tura küll, ma ei oska lasta absoluutselt. Lõu, aga see vend peab jooksma koheselt. Mul on sama lugu. Miks Nuga pudeliga pähe sai, sellepärast mingi venelane tuli oma jopet küsinud. Lasin ära selle siit. Nuga! Minu saal. 3-4-5, vaadata sinu, minu arvata.
vend on üli low. Venal pole elusid, tal pole kiiverk, ma olisin level 3 kiiver eradalt. Üritan. Idee poolest see jõuaks, et mind isegi püste edata, ma jõuan ära hiilida, me saame kahekesi jagunetast. Ma arvan, et saan kivi taha. Tal ei ole kiivrit enam, ta on putsis omadega. All, 3-4-5, samas. Tule, ta on reach! Nii närsi võib see. Vist istub seal reachi taga, ta on 3 sekki sõun. Jaadad seda pool. Tule, ma lasin ta peast sentimeeter mööda! Täiesti putsis, ma vaatan oma streamist järgi seda praegu. Nii vittus vend, tal oli reach lihtsalt, no türa, mida sa teed, noh, ja vaata, lihtsalt. Nii vähe jäi ta peast puudu, vennal kiivert pole, one tap oleks olnud. Pond first aid kitte ka, et panna elud täis kiirelt ja hakata siis pushima, ei. Oi, türa, kui kettes sükka siia, nii, 12 kohta järjest, türa küll see dinner tuleb ka kohe. Lihtsalt nagu mingi nii palju. Sul oli M249, nii. Mis ma selle kuuli pritsiga teen? Kui venna pea nupp ainult paistab, siis sa ei spray sellega ju, selles mõttes. 200 vaatajat. 200 fucking vaatajat. Suur aitäh igate pidi, türa küll, te olete ikka pehmod reisk. Ja thanks suubi eest, mees. Thanks suubi eest. Ma kurat voodis vaatama nüüd, jah. Rahu, ainult rahu. Ei, kõik on korras, lihtsalt nagu veits jääb tilti siuke asi. Räägi see noa asi ära. Ma ei tea, mingi vend tatsume jopet saada, nuga arvas, et see on tema sõbra jope. Sest tuli, noh, läks eemale, pani pudeliga päeva. Luik Palju, onne sulle 2 Kelvinia subi eest, oled igati ära teeninud selle. Kapitano, thanks mees. Saigi pudeliga päästa, ütles, et ei see meie sõbra jope enam vähem ja siis see vend läks eemale ja pani pudeliga pähe, et ei see on ikkagi tema jope. 24, katus sõidab, närvid läbi. 24, ma pean kiirelt puhuri tööle panema, mul on nii palav ja türa siin on mingit. Tõrge akene, täis mingit värdeid lihtsalt. No nii. Ja tüm Luik. No tonati. 24. Ja tuss sõidab. Närvid läbi. 24. Kallavere. Lasna mägi. Läme sinna. Meil papagrammi linnas legendaarne Genka. Baby Lost ja Hunt Kungist mitu fucking venda. Ajad olid karmid, kui mu ema oli rase. Tšernobõli aegne kohalik väljalase. Mu repertuaar on kriminoloogia.
põlevad need sillad, rabas tahab sooja, aeg on käes. Kohtunikul värisevad käed ja prokuröri perekond on kadunud terve päev. Tänaval laternad kollakas valguskarakterid jäävad üksteisele jalgu. Padelnikud on koos peatavad aega. Eesti politsei käed tööd täis, lubage naerda. Noa peaga ikka korras. Tõttena see mingi aasta aega vana teema juba. See on nii vana teema. Väga vana teema juba. Liika glamuurne ja tädis randevuul viie vennaga ta taga istme lähkis. Pilt polnud kaine neid vajadusi mitu makse jõuetus on naisel lahenes läbi vitu. Teenimisvõimalus siin linnapildis nähti. Paper ei haise, nad lahjendasid nähti. Võlts tegelased libahundi nahas lambad. Sõrmused on tindist ja kassikullast hambad. Tiksuvad niisama nagu terroristid Estonia puiest eel Pärnu manteristil kirju issanda looma aed. Linn on pime, oma kohus on karm, su naine teab mun nime. Võt, just oli 200 vaatajat. No väga paljud inimesed on siuksed, noh, tulevad, vaatavad korra, mis mängus toimub, vaatavad mängu lõppu ära ja siis tõmbavad kohe nahku ja nii, et see on nii tavaline. Suure aitäh teile, kes te siin olete. Eks? Et väga paljud on siuksed, kes lihtsalt tulevad hüppavad läbi, et see on kõik tim. Nii, Cappuccino toiti, thanks 250 eest mees ja suur aitäh õnnesoovide eest sõbrake ka. Nii, mis te veel räägite siin, Lui Kanepit oled tõmmanud, Läänemäe Kanepi esiisa, olengi mina. Olen väga, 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 väga palju sellega tegelenud ja ma olen rääkinud ka seda, et narko ei ole tore, ärge paugutage narksi. Et ma ei räägi siin ainult Kanepist, Kanep okei, okay, no laske käia vaata, see on jumala pohku, see on nii kui luitsukom nende kuredi fucking punnide asjade kõrval, et ärge kangemaid asju paugutage, tossu, no jumala pohku, kui sa teate, mis teed suured inimesed on. Et ma olen sellest varem rääkinud ka. Vaatan striimi palgus, saadik väga armas. Tere ka siis, Luik, tervist suldagi, Tino. Tudu aeg kõigil, võimalik. Täna vaatab lõpuni ka, ega magama nii või naa täna ei saa. No eks vaatab. Eks vaatab. Mis ajal me ise lähme. Mul tuleb homme suhteliselt pikk päev. Palju tööd, palju vaeva. Teie nimel, mu kallid vaatajad, eks. Teie jaoks, teie nimel. See tuleb mu elu fucking kõige debiilsem asi, mis ma teinud olen, noh. Siis kaamera jaoks, vaatajate jaoks, nii et juba aistab. Kaua me täna jõuame olla. Hommikul vara vaja hakata sõitma, juba hommikul vaja hakata varem pihta hakata, et kaua striimid ei tea. Luik hästi paned ja hea, et selline vend olemas on, kes põmst iga päev striimib. Ja, no eks see aitab ka mul siin kiiresti kasvada ja eks see aitab ka, et inimesed teavad, et ma suht iga päev olen olemas. Et ärge sellega arvestage, et ma jään elu lõpuni iga päev striimima lihtsalt, no ma kõredi, noh, kogu aeg ei kannata vaata. Ma teen vahe pausi ikka. Aga kuna ma nii pidevalt mängin ja tahan mängida, vaata, siis mul on nagu see ka, et juba suhtleks ka rahvagand shit, vaata, see on väga tõpe. Ja Aivar, thanks suubi eest, mees! Tatoveerija ei tule omme. Tatoveerija tuleb ise siia selle koha pealt, me ei pea nagu midagi sõitma ja liikuma ja tegema, vaata, et tatoveerija tuleb teisi päeval. Aga homsest ma ei anna mitte mingid vihjeid, ma lihtsalt haibin ülesse, et tuleb üllatus ja selle nädala jooksul te saate sellest üllatusest teada. Lihtsalt homme ma hakkan tegelema. Ma olen mingi poolteist nädalat, kaks nädalat ette planeerinud juba. Seda paska. Ja thanks subjast, HD Gamer. Tänud mees. Jälle sammu võrra enesetapust kaugemal. Mina ma mõtlen. Et ma lihtsalt haibin seda teemat ülesse ja küll te näete, aga ei. Nagu tuleb üllatus, nii et ma ei anna vihjeid.
24 prolli siis, kui juua saab jälle kaine peaga, küll ei kannataks 24 tundit tööd. Kassus räägid väga, väga, väga täpselt selget juttu, et täpselt nii ongi. Ei! Kes see vaimu puue teeb kaine peaga 24 tunni striimidele? Ei ütle mitte midagi, kindlalt, seda ma juba olen kolm korda täna rääkinud, et ma haibin ülesse ja ma tekitan suspensi, aga ma ei anna mitte mingid vihjeid selle kohta. See kord ma ei anna alla sellega, et te nõuate, et ma ütleks teile midagi, aga ma lihtsalt ma ei ütle, kõik. Käige putsi selle koha peal, sõbrad. Et te näete üllatus siis, kui üllatus tuleb. Luik, millal homodele helistad? Ma ei tea, mul pole su numbrit. Aus jutt, ja aha, Luik, su naljad soolased, aga must huumor alati meeldinud. No, ära ütle siis loh, ei ütlegi. Sõpsid. Palju tona peab tegema, et ütleks? 2,5 tonni. Viska peale, teeme ära, räägin välja. Luik, kuna see üllatus tuleb? Selle nädala jooksul, mis nüüd tuleb, aga mitte nädal lõpus. Ma loodan, et kolmapäeval juba saan kõigile ära rääkida, millest teema on ja kuidas asi käib. Thanks subiest, mis. Selle nädala jooksul ma loodan, aga kindlalt ei ütle... Või no, selles mõttes, et ma loodan, et nädala keskel, aga kindlalt selle nädala jooksul. Lihtsalt ma ei tea kindlalt päeva öelda. Upa muusik, joo, mis. Luik, kuuled Sander Estonia ja... Nii, räägi. Ära nuta siis. Mina või? Ma ei nuta. Sõra, ma ei nuta. Ma ei ole kunagi nutnud oma elus. Te tona koul, et kui raha kokku saab, siis ütled. Oh, aga vaata üles vasakule. Meil on tona koul, et neid üllatusi asju üldse teha aine. Seda rahagi ei saa kokku praegu, mis 2,5 tonni ma siia panen praegu. Et ühe sõnaga. Võtke rahu, võtke kannatust. Tekitabki asjas rohkem põnevust. Ka minu jaoks, sest ma olen nii pikalt planeerinud neid asju juba ja... Imo, kõige kõvem asi, mis ma teinud olen. Jõu, Luik, kolmas kord, Edgar Kuld, jõu mees. Sul vaatajaid juurde tund. No nädalavahetus, istu oli striimi praegu, siis noh, nädalavahetustel tavaliselt ongi. Aga! Nagu... Ikkagi nii palju see on nagu kõva vaata. Miks Charles nii vait on? Sest ma räägin chatiga rohkem, ta teab seda. Ja siis vahepeal, kui on chatiga pikalt juttu rääkida, siis noh, ta ongi vait ja nii streameritega mängitaksegi üldjuhul, et kui ta laulaksin, siis oleks cancer mul chatiga rääkida, et ta saab sellest aru. Martin Metsa kuruta vait, tšau! Magama juba! Jüri Pavlov, jõu mees! Lähe Pisto juurde. Ma... See ei ole midagi nagu metsikut. Ma olen Pisto juures käinud mõned korrad juba ja nagu... See ei ole midagi siukest, et toosen räige üllatus, eks? Ma lihtsalt lähen sõpradega jooma, kui ma Pisto juurde lähen. Et ei. Luikute Discordis ränki saab... Kui sa tahad kiiresti ränki saada, siis... Tona. Kui sa tahad aeglaselt ränki saada, siis käi kohal niimoodi, et ma näeksin sind kogu aeg. Pidevalt, mitte kogu aeg selles mõttes, et mida rohkem ma siin näen, seda suurema tõenäosus, kui sa saad selle rängi, et ei lähe tuttu veel vara veits, aga sõitsid tavai tšau, kus sa lähed, mis teema on, mida sa nussid majusid. Luik Ventikas puub mikrisse, no jah, aga türe küll ma ei saa ju akent lahti teha, noh. Ma üritan seda asja natuke fiksida. Okei, nii. Ehkki nüüd on enam vähem parem. Selle saab mikrotuulutuse peale panna veel. Sest ta puhub seda jahedamat õhku laiale siin. Nii et okei, no, hea küll. Mul pole pangakaarti ja sulas ei võta vastu. No, sulas üldjuhul ei võta mitte ükski streamer vastu, ma kujutan ette. See on nagu veits kringel. Kringel, kringel, türa, see on kringel.
aknale võrk ette ja no türa ma lihtsalt ei arvestanud seda, et mingi nüüd lambis täna hakkavad lendama enne kõredi väga putsis. Ja boi. Jesus, that damn no luik, kuidas läheb, oli neemal veidi. Jah, läheb normaalselt, meil top 10 mängud siin. Tavai, ma magam ära hommikul kell 7.30 tööl vaja olla. Tavai, meest, naudi. Tee M4 no scope challenge, tavai, tavai, hiljem. Hiljem. Sest praegu me proovime teha siin strateegiliselt tarkasid mänge. Et harjutada Playfairi jaoks ja täna meil need mängud lähevad suht hästi, et kaks mängu järjest Charlie'ga olnud teine koht, ilusti. Kaks mängu järjest olnud teine koht, on hästi läinud ja pluss veel solos tegin ühe viienda koha, et kolm mängu on järjest väga hästi läinud, proovime nüüd ka hästi saada selle mängu. Challenge'id teeme siis, kui me mängime for fun rohkem, praegu me üritame harjutada ka, kuigi ma räägin ikka chatiga sitaks, nii et kuitid. Respekteerige mind, et ma olen teile pühendunud, eks? Kust särke osta saab? Minu särke või? Mul ei ole otseselt mingit merchi või siukest asja tehtud, et kui sa tahad midagi, siis ütle mulle ja ma saan teha vaata, et kui me mingi pundi kokku saame, siis lihtsalt telliks ära vaata ja noh. Põhimõtteliselt siis mingi kõredi euro kaks maksate juurde selle eest, et noh, posti kulu vaata, et ma mingit elukallist hinda ei hakka küsima nende eest. Ma olen su kaks korda kirjutanud respekt, aga sa pole näinud seda. Nüüd respekt, väga armas. Kleminaator käi vittu. Lähen ka Playfairile. Väga hea mängima või niisama chillima. Thanks Subi eest, by the way. Ääretult armas. Aga sa lähed mängima Playfairile või... mis teema? Mis hind oleks? Mingi 15 eurot enam plus postikulu äkki. Oleneb, mis design. Et need hinnad on varieerunud. Kõige odavam oli see Luik presidendiks särk. Luik presidendiks särk oli 10.90 äkki tegemine. Noh. Ja siis oli abstrakti särk maksis rohkem, kuigi vähem kirja oli peal. Ma ei tea, mis see loogika oli, aga abstrakti särk maksis rohkem. Võibolla oli asi roosas värvis, ma ei tea. Et see oli 15 eurot kopikatega. Et kõik oleneb sellest disainist ja värgist, et kõigepealt peame kokku leppima, et mis need asjad on, vaata. Ja siis saame jageleda rahadest ja asjadest edasi. Ja thanks Subi eest! Kus siin Pärnus näha võib? Kesklinnas. Selle tähe, see valge. Thanks Subi. Ah? Vaat selle tähe, see valge end. Ah, tere. Üle afk või? Mm. Aga tal ei ole midagi, jah. Mine vittu, mõtlesin, paad selja taas, 130, mõtlesin, mida vittu. Luik minu nimi maksis. Võimalik. Kui niimoodi edasi, PUBG pelats varsti selle mänguga maailmameistri võistlustele, no... Kunagi unistasin suurelt sellest, nüüd lihtsalt, noh... Ei tea. Tavai Luik, mis juhtub punase rätikuga, kui ta musta merre kasta? Mis juhtub punase rätikuga, kui ta musta merre kasta? Äkki saab soolaseks? Kapitiino Totti, thanks kahes eest, mees. On kahene. On küll kahene, jah. Tõrre, see kiri on nii väike reis. Miks just Pärnus elad? Ma ei ela Pärnus isegi mitte, ma... Käin Pärnus ja homme lähen Pärnusse. Märjaks saab. No see on kõige loogilisem, jah. Playfairil on ainult first person või third ka. First, ma eeldan, et ainult first person. Tee särkus on meri päikse loojanga üks luik. Tahaks rohkem mingit logo. Ma olen PDK-s. Jou. Keegi streamib ka Playfairil. Ma ei tea, kas seal saab üldse streamida. IRL-i teen küll, ma arvan, õhtul mingi hetk, kui mängud läbi on ja midagi sõkest.
rahuga kaasa, see on minu tabula rasa. Sa võiks streamimise peale üle minna, tuleb hästi välja, aga ma streamingi ju. Luik, mul kiriku õpilase ränk Discordis, pidin toetaja rängi saama või see ongi, pole asjadest täpse aru saanud. Aa! Ma panen ära, sorry, mul on meelest ära läinud lihtsalt. Ma pidingi hakkama mingi päev üle vaatama neid ränke, et korraga ära teha kõigile, kes väärivad midagi ja mõne aja pärast jälle. Panen ise, Sar Mill paneb ära. See on minu tabula rasa. Ma ei tea, kas depressioon või peas ma peteloon, aga see on hetkel soov. Lihtsalt bugi, tavai. Hakkasin lihtsalt aruma saama, kõik polegi nagu ma tahan. Vaja muutus. Ma väärin küll mode. See on minu tabula rasa. Roland Kolomainen. Ootamatu nagu metsikloom. Kolomainen. Mul isa klassivend või mingi lapsepõlve sõber on üks Kolomainen. Tahad mind lugeda, tahad mind teha. Tule loined nad kolle mu keha. Loin tabamusi padu vihmase ilmaga. Põsketel voolavad taevased pisarad. Räpane süda Rakveres igala õhtu. Lõpuks tunnen ikka tiblana. Ähmane minevik viina viga. Ja lootusetu nagu sais vigala. Fookuseta nagu kauke. Ma ei tea, mis kellani streami täna teen. Kas sellest piisab kah, ma su streamis aktiivne olen? Jah. Aga see on hetkel soov, ise endaga leppe soov. Hakkasin lihtsalt seda enam saama. Kõik polegi nagu ma tahan. Vaja muutust rahuga kaasa. See on minu tabula rasa. Ma ei tea, kas te... Aga väle, sa küsisid, kus siin Pärnus näha saab. Tahad homme kohtuda või? Et kui sa kohtuda tahad, siis ma pean ära mainima, et pean mainima sulle, et 50 eurot on pool tundi ja 100 eurot on tund. Mis su lemmik värv? Roosa. Ma ei tea, kas depressioon või peas ma peteloon, aga see on hetkel soob. Ah, swoops, joomees! Hakkasin lihtsalt aruma saama. Kõitsi. Ah, swoops, joomees! Vaja muutust rahuga kaasa. Kas seda ma pole alasin veel? Luik, tööd pole pakkuda, klotsi oleks vaja. Võin sponsoreerida sind. 10 eurot tund. Laul Tabula Rasa. Tabula Rasa. Minut 39. Soun ausalt huijab ju. See on tavaline. Ma tekin mingi auto siin kuskil. Iju märk Snapchat, kes ei ole mind snappi lisanud veel, lisage mind snappi, muidu ma lähen sitaks kettesse. Võik hakkab sa sugar daddyks. Pistoda, 1.80. Pois lugeda asioile näppu pannes oli leida tema seest Iisa abielusormus. Säsi kõige hullem õele näppu pannes oli tema seest leida isa abielusormus või? Ei! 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 Ei ne! Hüüu märk Snapchat komment, siis saad Snappi nime. Kõige hullem asi on see, kui sa paned oma vanaema sisse 7 austrit, aga imed välja 8. Näine, see on kõige hullem asi. Double dutched and turn on the mic with a thumb stroke. Subtle touch, cuddle clutch. Is this thing on like the flame with Mrs. King Kong? Ota anna mulle teine buss. Sing a song of slap happy crappiness. He came to blow like it was strapped to a nappy chest. Surely I jest. The best on a wireless mic, not an eye test. Yet I digress. But why stress? Try and remember when maybe we can turn this kid and be so wondering. The type to hit and run and go tell a friend. Word to El Muerto, Cucaracha, exoskeleton. Dino, flow like interstellar wind. Toe a rap chin by his toe into hell again. 1-2 check, me too. Moose wreck, see through your goose neck EQ. Kohku tuleb võiteks, me proovime. Ei! Ei! Andreas Rotti on mees, kus käsi käib ikka üles alla, üles alla. Nemad.
Sten Salomägi joumees, Sten Pailits joumees, Charliega mängin koos. Ma lisan su Discordis sõbraks, sõbra poiss. Ah, see Discordi sõbra list on suht siuke poh. Väga ei lisa sinna, seal auto taga Nord. Ui vittu, kaks hitti kohe S-kassiga. He always was a gentleman and kept a pen and a pencil in his mental den. Right there next to where the Rolodex was before it turned up all burnt by his solar plexus. He don't know his own. Mul oli green screen, homod. Mul oli green screen. Mul ei meeldi green screen. Green screen on homodele. Kumba eelistad uut istot või vanat? Nagu minu jaoks ei ole siukest asja nagu uus isto või vana, see on teie jaoks ekraani peal, aga mina võtan istot kui sõpra vaata, et Airdropis on sõpra. Airdrop, seal auto üle seina pallide vahel. 10. Sai hitti vist, peidab. Teine vend on seal kuridi laudas sees. Kuulid lendavad üle pea kuidagi reis. Üks jooksu. Hit. Üks enna pali taha kolkend. Tegi kaks hiti hakkalt. Ah, nägin. Jooks tagasi. Hit, killis süüdi vennale. Oliver, 1.50, thanks mees. Die Malat. Oh, die Mala! Wie dauert das? Und nur sie weiß, es ist nicht wie es scheint. Oh, sie weint. Aber nur wenn sie alleine ist. Denn sie ist wie ein. Tegin sulle logo, mine vaata diski. Vaata. Die Mala! Oh, di malla. Oh, di malla. Mis asi seal on? See on Nice. Mis koopi tule? Neljane on. Anna kahene mulle ligu. Level 2 kiiver on või siis lähen toon ära. Vaata peale. Ma ei tea palju arvuti maks, ma ei mäleta enam. Hitler ei teinud midagi valesti. Hitler on tegelikult ju muhe vend, mõtles ainult rahva ja olule. Hitler on ju tubli mees. Mis on elu mõte sinu arust, Luik? Elu mõte, mitte minu arust, vaid ka teadlaste poolt ära seletatud. Elu mõte on paljuneda, jagada oma geneetilist materjali võimalikult palju. Igale poole laiali. Kuna surm on siuke asi, mis on paratamatu, surm tuleb varem või hiljem, siis elu mõte on täpselt see, et jagada oma geneetilist materjali nii palju laiali, et see välja ei sureks kunagi. See on elu mõte. Jah, pussi üles saad. Hit.
Nii, Jesper Kaisk, jõu mees. Luik, mis arvad, kuna tuleb 10K ära? Ma ei unista nendest asjadest, mõtlen rahulikult. Mis arvuti sees on siia? Spekid või speks või mingi siuke asja, command, nagu kõik küsivad seda, et ilmselt järgmised kaks airdroppi, mida vittu? Ühe sama koha peal põhimõtteliselt kaks, kahest airdroppi kukkund. Ja oota, mingi läheb neil. Mäe peal, 40, 20. Sit. Puhu praegu. Ma saan scope endaliselt. Oliver, thanks eur 50 eest ja pistoda, thanks 1.80 eest. Ma praegu alla ei keri, ma kolmandat teid täna, vabandust. Nice. Rainto ühelt poolt piiki, mida ta teab, kust lasta juba. Nice try, Luik. Ei ole hullu. Top 10 mängi jälle, nagu tere, täna on kõik mängud top 10 lihtsalt. Mul oli scope'i vaja, ma AVM-il ilmselgelt ma annan nagu scope'i ära vaata. Tuli all pool ju. Ei olnud. Kapetino Totti, 1.60 jälle, suureid tähe. Luik, miks su koera pole? Ma ei ole koera inimene. Mul ei meeldi nii väga koerad. Ainuke koer, mida ma tahan kunagi endale, on saksa lamba koer. Ülejäänud koerad, jumala pohvi. Aga ma magam ära homme kool, siis muud kui naudi. Tavai mees, hea tööd sulle. Ja kindlasti sülita pihku ennem kui ees nakka õõrum hakkad. Muidu õõrud ära. Eesna all villid on suht pasad, aga kassi. Mul ei meeldi kassid ka. Ma tahan endale kodu loomaks ahvi. Ahvi, pärdik. Nice try. Neljas koht. Hitler suri 1945 Saksas oma punkris sooritades enese tapu üleend on konspiratsiooniteooriad, millel ei ole mitte ühtegi tõestusmaterjali. See on minu arvamus. Nii.
Tuleme tümmi kuulama ja magama, tavai mees. Naudi. Saatsin kasside snappi, äkki hakkavad rohkem meeldima. Ei, mul on kass olnud. Mul on kasse olnud päris mitu tükki, kunagi meeldisid. Aga... Aga jah. Näesti Pedro viskas 2.40. Kes ei maga sii olud joob. Thanks donationit eest, thanks donationit eest. Et mul oli hea kuradi kassid kunagi. Aga ma ei ole nagu, noh, ma tahan appi endale saada, see on otsmets pärdikud. See eks reegelt liit koduloom. Kuidas valitsus meeldib, mis praegu on? Suht pohvi. Ma ei ole eriline poliitika vend. Kui just ei räägita kuradi alkoholide aktsiisi tõstmistest, siis ma olen räige poliitik. Sel toas oli juhtunud, miks päkka jaht oli luhtunud, miks tühest noomist saanud kaks, pikk tuttav on, kuid võõras paks, läks järjest huvitavamaks, kui püksid maha ajast paks. Tahan teada, mida Luik sellest arvab. Ma ei arva nendest teoriatest väga midagi. Et no, inimene usub seda, mida tahab, aga no, võibolla tõesti on Hitleriga mingisugune paljav olnud, et on mingid muud usutavamad versioonid, mis tegelikult juhtus ja edasi, aga... Aga! Noh, pigem võtan üldjuhul neid loogilisemaid teemast, et kindlasti, no väga palju on siuksed asju, mida valitsus on valetanud erinevates riikides ja siis see on aastaid hiljem välja tulnud, aga ma ei oska öelda. Palju peal sul bitrate on, ma ei tea, mingi 2800. Lõputult kõrged ei ole. Kaua seda mäkki sõite? No terve päev läbi sõime ja siis järgmine päev natuke nägi veel ja... Kui akeni jäänud avali, sealt lendas sisse tihaseid. Nokima minu lõikur lihaseid. Näed lõhki nokitud on rosin, selle ümber gnoome tosin. Lapsed katke, päkka pitke, perselitke! Lõik tegelikult selle pole üldse tähtsust, mis kunagi oli, tuleb elada olevikus ja tulevikus. Ei, ma tean! Selles mõttes, et mingis mõttes on tähtis ikka, ajalugu on väga oluline. Ajalugu on väga oluline, aga noh... Kui keegi mul hakkab rääkima mingisugust kuredi kuu peale maandumisest, et see oli fake, et noh... Ma ei tea. Siis ma lihtsalt ei viitsi rääkida sellest, et... Aga tavai Luik, maga miremast homme mingi fucking koolt, tavai mees naudi! Iga kord kui siia satun, PUBG käib, seda mängu mängidki või midagi muud ka. Far Cry 5 mängisin siin... Far Cry 5 ma panin uninstalli juba, sest see on rohkem katkine mäng kui on fucking PUBG. Aga kui tuleb midagi head, siis meil läheb ikka ja mingi single player mängu tahaks varsti läbi mängida. Proovisime seda Far Cry 5-ga, aga see mäng on nii katki lihtsalt, et see on ulme. Ei kõht, mäkis tüüaks ei jäänud. Mikker on hea Blue Snowball. Jaa, thanks Subi eest ja thanks Nesti Pedro 240 eest, sõbrak. Väga armas. Luik vana hea tõrt, rallimängud mulle ei meeldi lihtsalt. Sa võiks mingi päev horror striimi teha, kus peladki ainult horror mänge. Jaa, see on tuleviku plaanides, nagu ma mainisin teile, kallid sõbrad, siis... Kuredi... Põhimõtteliselt... Jah, sõnaga.
plaan on jaa iga päev hakata mingisuguseid uusi ja erinevaid asju tegema ja noh, mitte kogu aeg uusi ainult, aga erinevaid asju vaata. Et litsi laupäev ja nii edasi vaata, et tuleb mingi horrori päev ka ja... Tavai Luik, pane hullu, näeb järgmisest laivist. Tavai UFO Music, naudi! By the way, me elame minevikus, kuna aju võtab infot vastu murdosa sekund. Ka mina olen Viissaussi vaadanud päris mõned korrad oma elu jooksul. Olen täitsa kursis. Ja mida pikem sa oled, seda rohkem minevikus sa elab, teoreetiliselt. Mängi neid mängu, mis mängisid lapse eas, ka see on plaanis. Lõik, mis tool, sul on jube ebamugav tundub. Ei ole ebamugav, väga mugav tool on. Ma tundun võibolla ebamugavas asendis, sellepärast, et... Ma lihtsalt istun niimoodi, aga ei ole ebamugav. Kontori tool. Üli pehme, üli mugav. Juskist ossin kunagi. Käis Hitterisse, Dirt 3 ei ole ralli mäng. See on üks mu lemmikuimaid automänge. Dirt 3 on ralli mäng. Dirt 3 is a racing rally video game. Colin McRae rally seeria. Dirt 3, see on ralli mäng. Aine. Need for Speedid asjad ei ole rallimängud, need on automängud, aga Colin McRae ralli seeria Dirt 3 ja Dirtid üldse, Dirt ongi ralli, Dirt on nagu reaalne ralli. Et see, need on rallimängud. Googelda. Otsisin tõestusmaterjali Googlis sulle ja täpselt nii on. Luik, taad laenan sulle Nintendo NES Classic Mini, saad Mariot ja asju mängida. Antke nüüd mul andeks, aga Super Mario on väga, väga homoseksuaalne mäng. Absoluutselt ei meeldi. Overhyped minu arust. Mulle ei meeldi. Super Mario ei ole kunagi meeldinud. Mulle meeldisid ikka kontrad ja siuksed asjad, mitte mingi torumees jookseb ringi ja hüppab vaata, et mulle ei meeldi. Aga see on minu arvamus, nii et jälle, ärge saage pahaseks. Sten Paalits, nii, mis tupsu teed? Hüüu märk tups. Kommentid olemas siukste küsimuste jaoks. Ja Kapetino Toiti, thanks 1.80 eest, mees, suur aitäh. Ja Sten Ristimägi, thanks sulle suubi eest, sõurake, ääretult tormas. Ja Tavo Grau, toho, tere tulemas, sõbrak. Tuum kahte oleb pelanud. Jaa, Tuum oli ka sitaks kõva. Aadressi ei ole nagu päris otsest aadressi. Et kui te tahate mingit pakke või asju saata, siis saadate need Pärnu kauba majakasse. Ja Lembitalu, thanks subi eest, mees. Thanks subi teest, kuitid. Sitaks kõva. Küll ma ütlen. Hur tur. Luik, mis koht on hea, kus söömas käia? No, jälle maitse asi. Oleneb, mis sulle meeldib, kui sa mõtled mingit kõrgklassi restorane, siis... Väga palju soovitusi ma sul anda ei oska, kui sa mõtled mingisuguseid lihtsalt häid suvalisi söögikohti, siis mulle meeldib endale chopsticksis käia aegajalt. On nagu päris hea. Ala on sitaks kaugel. Pärnus on Stefani pizza. Jah, aga no see on pizzarestoran. Pastasid saab ka vaata, aga noh. Kuredi... Ma ei tea, ma ei oska niimoodi öelda. See on hea koht, kus söömas käia, et Pärnus on nii kohti vähe.
kus see on? Stefani pitsa on Pärnus. Jaa, thanks suubi eest, sõbrake. Kännu ja portaal õiged kohad ikka. Kännu on sitaks hea koht. Portaal mulle nii väga palju ei meeldi. Luik, miks sa minu kommentaari ei loe? Sorry, ma üritan mängida ka, ma kõike ei jõua, aga ma üritan ikkagi nii palju lugeda teid, kui ma vähegi suudan. Et, spämmida pole vaja, aga lihtsalt proovi uuesti kirjutada. Stefani on rannas ja linnas ja Taco Bell on sitaks hea koht. Pole elusest Taco Bellis söönd. Luik, vaata, mis mängu Nintendo NES Classic Minis on seal 30 mängu. Okei. Okay. Ja Patu Soitu, thanks subi eest, mees. Kapatino Toiti, thanks kahes eest jälle, mees. Mida vittu sa teed? Nikolai Lehtla asjalik koht, Timo. Nikolai Lehtla on selles mõttes asjalik, et ta nädalavahetusel suht ilja lahti. Sa saad juua seal, sa saad haigelt häid toite, vaata. Ta on nagu siuke kõrtsumoodi koht rohkem. Et sellepärast mulle meeldib Lehtla. On sul masin või? Okei, okay, ma lähen alas. Nohikute kõrval, seal kus pead pederasta, tuleb sulle tagant sisse poole. Nohikute kõrvad, on parajad sitased, sest nad on pedekad. Mis GTA versioon sulle meeldib? San Andreas ja GTA 4. GTA 5 on täis pask. Nagu Far Crygagi. Aga Far Cryl oli 3, mitte 4. Aga alati mängudel viiendad osad lähevad nii käest ära, et see on putsis. Resident Evil 4 oli ülikõva mäng. Viies putsis. GTA 4 hea mäng, viies putsis. Far Cry, okei, okay, kolmas, neljas kannatas, või no, kolmas hea mäng, neljas kannatas mängida, aga viis putsis. Viiendad mängud lähevad alati putsi miski pärast. Nohikute kõrvad on alati sitased, sest nad on sitased pedekad. Viiendad osad pingutavad üle. Resident Evil 7 mulle väga ei meeldi. Aga ta on hea sellepärast, et ta läks oma juurte juurde, horrori juurde tagasi vaata. Aga no, ta ei ole nii minu maitse. Resident Evil First Personis. Juba see häiris, sest ma olen tiites saadik Resident Evil mängin. Kõik on third person mängud või kuskilt, no, varasemad osad ülevalt vaata. Vice City oli ka hea isegi. Jah, Vice City ka. Oh, punts, kas sa pelmiini sai oled söönud? Ei saa öelda, et olen pelmiini sai ju söönud. Mis asi on pelmiini sai? Paned keedetud pelmiini saia peale või? Mängi Forti Telos. Jürgen Lee, E, mitte I. Okei. Tavai, naudi. Aga sproti pannkook oled söönd sul selline magus nägu peas nagu oleksid. Türa küll. Kes see tonas ja kui palju ma ei näinud? Salve tahad, Luik Pab, siia on Telol ka ju, ma tean küll. See Luik, kas sa kana südast oled söönud? Kana südameid olen söönud küll, jah.
mitä sinä organa sitten jo näistä kisa kes on sun isa ole kera taha ja spoon kera visla five loops põksu kui mustur on isla näo joodud viltu kui tornohte visa olen old school band mitte keskoli nerd ajast mil vampiire imen munni vaid verd Jason Statham pani 1.50 all mitu pead ei ainult üks fuck off mitu pead mingi nuss on tulen ma doktor Rick ma olen su ema gynekoloog ma olen su ema Jason Statham thanks 1.50 eest ja Cappuccino Totti thanks 200 eest mees kus elad kõik Pärnumaal Lääneranna vallas Vatla külas Virtsu lähedal kui keegi teab saated mussi nägu suitsu et välja näha lahe mitte selleks et sõltud ja see on pahe ja keeldud rehabist olen toot tagist uju muusikasse sama tutud kui mu vasak rusikas kui oled munn selle lõhna oled tunn ja see haiseb kui see august oled siia ilma tulnud fist fuck your ema chill kõik on häst mul olid Jason Statham raha on filmidest mingi nuss on tulen ma doktor Rick ma olen su ema gynekoloog ma olen su ema gynekoloog ja varem oli Läänemaal nüüd on Pärnumaal Best Amy! Jo mees! Ma olen su ema, gynekoloog Naiste valik, let's dance! Õpi kes on liidrid ja kes on piidrid Kummutades järjest kõik West on siidrid Me iidsed fucking mõlghambulised tiigrid Tapame täis peaga need noored viigrid Kes siin nimevad veel pissi? Siin mängus, siin skenest pole mingit green pissi Kuna tavaliselt magama lähed? Kuna mune graafik on üldjuhul siuke väga putsis, siis oleneb Oh, Vunts, onu Vunts, kas Taurus on hea üldse? Ei Normi, kas Vatla juures sõidab ikka aeg-ajalt mööda, kui saarest Pärnu aeg-ajalt liigub? Ja thanks Subi eest! Jason Statham, thanks 1.50 eest, mees, veel kord. Sorry, täh, ja thanks Subi eest. Luik, mis tunne on olla Pärnumaalane versus Läänemaalane? No, minu jaoks ei muutu mitte midagi kui ainult aadressi mingisugused teatud vaata osad. Ne. Minu arust see oli suht pede liigutus. Ne, et ainukene põhjus, miks ta pede liigutus on see, kui nüüd netist midagi tellida, siis ma ei tea kunagi enam, mis see aadress täpselt on. Panen vana aadressi kogu aeg. No, eluaeg on olnud Läänema mees vaata. Aga valdade ühinemise ja maakondade ühendamise, nagu sellest ma saan aru, mitte maakondade, vaid valdade ühendamise ja maakonna selle laiendamise põhimõttest ma sain aru, rahastuse põhimõtte oli sellel asjal taga. Et meil siin Läänemaal kogu aeg rahastus sit on eriti väiksemates kohtades. Nüüd Pärnumaa sai seda tõsta siis mingisugune fucking 20% võrra rahastust. Et selle koha pealt ma saan aru. Oliver, thanks 1.50 eest mees. Lasnak kiit, jõu mees. Kohus leidis, et 37-aastase Kaja Linkmani süü alaealise kallutamises alkoholi tarvitamisel on tõendatud ja määras talle lühimenetluse korras 4-kuulise tingimisi vangistuse 18-kuulise katseajaga. Palju õnne. Mis Tarvin projektist arvad Vistis Kuljans tiimis? Ma ei ole isegi kuradi mäng... Ma ei ole vaadanud seda, ma pean üle vaatama. Kaja oli see FPLits... Jaa, ma tean. Ma tegin taga ju eestlaste kolmurgas laivi Tõnu Kidra seal streamis. Laulsin talle tund aega armastuslugusid. Täitsa kursis, kes ta on. Mis oli su esimene mäng, mida mängisid? Väga ammu. Türa, ma ei mäleta, mis see nimi oli. Mingi kassiga hüppasid ringi, mingi pas. Windows või. No üks mäng pidi sitasti ka minema. Ei ole hullu. Oi, läheb veel, ei ole siin midagi. Oota, ma ei kuule munnigi siin praegu. Mul tona, ma lähen toon juua kähku. Toon kiirelt vett, ma tulen kohe tagasi.
Undavad konti faust kardvatelt, kaubikud kontiselt kesköiselt. Kovat aktsenti võrad emblikku, jovat aktsenti melatsud. Kui saabu pöö, siis algab pöö, ära rist, ette löö. Kui saabu pöö, siis algab pöö, ja varjab pöö, pingul pöö. Kui saabu pöö, siis algab pöö. Luiksuu räpibeat edene biuba. Vaata, mis siin toimub nüüd. Abstract viskas 2 eurot ja ma ei kuulnud seda. Ma tahan kuulda. Sarl? Ei, mis siin ma olen teinud veel paar... Mul on paar asja tegemata. Okei. Lõputöö peale ka veel aega pane. Okei, davai. Davai. Okei, sealt ei tund mitte midagi. Aga abstract thanks 2 mees. Ja nüüd Capitano Totti. Thanks mees. Egas midagi, tuleb üks solo teha siin vahepeal. Ja Capitano Totti viskas 20. Abstract tänks 2 eest, Oliver tänks 1.50 eest ja Capitano Totti tänks 20 eest mees. Tavai, punts homme kooli vaja minna, seega pane hullu ja harjuta siis ikka Playfairiks. Tavai. Või ma ütles mulle, et inimesed on kõik head. Või midagi ta ütleb. Walter kanala, joo mees. Meil on antud tuhandeid võimalusi. Luika, sa tahad kunagi fännidega miitinguid teha või sul poh? Et inimesed on nii... Kui ma kuskil linnas olen ja te tahate kokku saada, siis hit me up. Et inimesed on nii ilusad ja head. Kui te tahate fucking kokku saada, siis... Lihtsalt kirjutage ja küsige ja saab pohvi, aga mingi... Mul ei ole minu jaoks fännid, mul on minu jaoks vaatajad, et me oleme sõbrad siin kõik. Ühe aastame vennad! Mis see lugu ei töötanud? Ma ei tea, ma ei kuulnud. Elada siin imeimelises ilmas, kus lihtsalt ei saa teisiti, kui rõõmustama peab. Ma nutan ainult siis, kui miski tõmmab silmas. Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusid ja head. Lõigel juba ööliblika paranoia. Tõra, need on mul fucking putsi. Okei, veel täis nüüd vederasti sinna. Ja siin oli mingi väike liblikas on tuppa pääsin, nagu värdes. Walter kanala läheb normaalselt. 30 euri. See ei ole miitingu eest, see on seksi eest. Käigu vittu see YouTube, ma ütlen. Mis sa ära teed? Mu ema rääkis mulle, et Jeesus armastab meid. Ja mida me vajame, küll seda juba Jumal teab. Meil on antud tuhandeid võimalusi, sadu teid.
Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Ja on nüüd tore elada siin imeimelises ilmas, kus lihtsalt ei saa teisiti. Lihtsalt hoiastan teid ette, poisid, et see on Brolli viimane mäng täna. Siis, kui miskit on mul silmas, ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Stomme tuleb nii fucking pikk päev. Ma olen õnnelik, et inimesed on nii ilusad ja head. Inks joomes! Inimesed on nii ilusad ja head. Ja homme tõenäoliselt õhtu poole streamin nagu täna vaata, et Kapitino Totti tehks veel kord 20. Mees. Karl Luik, tavai mees. Hea tööd. Luik, mis sul lemmik saated sarjad, mida sa vaatad, vaata siit. Kunagi oli Ohtlik lend. Reigelt hea saade sari. Nüüd ma nagu väga enam saateid sarju ei vaata, et... Hea küll. See lõppes kiirelt. Aga, sorry, ma ütlesin, et tuleb äkki pikem mäng, aga see läks nii vittu reis. Paneme siis tänase viimase dona. Jason Statham, thanks mees. Et homme on mul sitaks palju tegemist, sitaks pikk päev, palju ringi sõitmist, palju tegutsemist, tegelemist. Ja valdav enamus sellest on teie jaoks üllatus. Et valdav enamus ja sellest on kõik teie jaoks ja viis minti vasta küsimustele. Me vastame striimi ajal nendele nii kui nii. Aga täna oli sitaks kõva päev ja suure aitäh veel kord teile selle kõige eest. 2000 suubi YouTube'is kuu ja natuke peale. 2000 suubi. Fucking türa, 2000 suubi. Reige. Aitäh kõikidele, kes on tonanud, aidanud kontenti teha meil. Sest donationeid ma kasutan üldjuhul selle jaoks, et teha mingit debiilsusi sinne, eks? Vot. Ma kujutan ette, et meil on mitte kahe kuuga, aga kuu olen YouTube'is olnud. Kuu ajaga YouTube'is 2000 suubi. No, eks siis toh on aidanud siin ja ulme. Ulme. Minu jaoks täielik ulme. Ma arvan küll, et snapime ikka veel. Aga näe, mis ma öelda oskan. Veel kord, suur aitäh. Tänane päev oli täiega crazy 200 vaatajad. Fucking 200 vaatajad pühab päeval. Reige. Jason Statham, thanks 150 eest. Ja Professor X, thanks subi eest sulle mees. Ja aitäh veel kord kõikidele subscriberitele. Nüüd muusika ei käi enam kõrvus nii valjust, siis ma suudan natuke rohkem mõelda. Et surite. Suur aitäh. Ja meil on veel fucking big tee minna. Eks? Et see on alles algus, see ei ole lõpp siin. Et meil tuleb palju uut ja põnevat. Jätke meelde, haipige ülesse. Teisipäeval, 5 kuni 7 vahel tuleb tatoveerija. Teisipäeval 5 ja 7 vahel mingi hetk tuleb neiu meile tatoveeringut tegema.
et seda hakake haipima ja seda võtke, et see maksab kõik raha jälle, nii et sellepärast see donation goal ka siin on. Ja tatoveerijale me saame donationit eest juba ära maksta peaaegu, ei noh, ei saamegi ära maksta nüüd, aga üllatuse siis ma maksan omast taskust, sest me peame seda homme hakkama juba tegema, sest muidu mul tuleb, kaob võimalus käest ära. Ei, homme tuleb küll stream, aga ma ei tea veel mis kell, et homme tuleb stream küll, aga ma ei tea mis kell. Et lihtsalt siuke pikk päev on tulemas tegutsemist, jooksmist ja veel kord teie jaoks lihtsalt ma ei anna vihjeid, mida ma teen ja mida, noh, ühesõnaga tuleb üllatus ja ma veel haibin seda natuke ülesse, et sellest tuleb kõige fucking kõvem asi, mida ma kunagi teinud olen. Aga tänaseks kutid, mutid. Tavai, nautige. Et hea tööd teile kõigile ja veel kord suure aitäh kõige eest. Kohtume homme.